Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Не желая платить дань и терпеть унижение, многие завоёванные народы через несколько поколений начинали постепенно принимать ислам. Это происходило на фоне утраты памяти о насилии, с которым ислам пришёл к их предкам. Пропаганда ислама работала на полную мощность, внедряя его идеи в сознание людей на протяжении многих лет. Для народов Дагестана этот процесс исламизации занял, или арабизации, занял от 300 до 600 лет. В некоторых горных районах даже в 20 веке всё ещё оставались дагестанцы, верные своим предкам и их традициям. В Ингушетии первая мечеть построена в середине 19 века. Вся Ингушетия уже исламизируется. Многие ингуши к тому времени уже считают себя мусульманами. Но некоторая часть ингушского населения по-прежнему исповедует религию отцов и поклоняется Дялу. Чеченцев в значительной степени исламизировали через местных вассалов и различных шейхов, вроде имама Шамиля, османского агента, и османского агента итальянского происхождения шейха Мансура. Да-да, это никто иной, как Джованни Баттиста Боэтти, называвший себя пророком, шейх Мансур. Подробно также ссылка на вот эти все исследования, на труды Потто, а также на другие источники европейские, что он является, это ни один историк не сомневается в том, что под видом шейха Мансура был Джованни Баттиста Боэтти, и он итальянец. У него есть там вплоть до метрических, от Италии через Турцию и до вот этой Черкесии. Они использовали, вот эти люди все, авантюристы, использовали обещание помощи в войне и другие уловки для привлечения сторонников ислама. Этот процесс исламизации, начавшийся в 16-17 веке в Чечне, продолжается и по сей день. На территории Чечни построено и продолжают строить значительное количество мечетей на квадратный метр, больше, чем где-либо в мире. И многие из этих инициатив получают финансирование от кого, как вы думаете? Правильно, от России. Каким образом он, шейх Мансур, Джованни Баттиста Боэтти, стал чеченским национальным героем, я понять не могу. Все европейские историки уверены в его личности. Есть только одна версия, что в одно время под его именем действовало три человека. Но взятый в плен в Анапе и заключённый в Соловецкий монастырь, казнённый, был итальянцем Джованни Баттиста Боэтти. И никакого сомнения нету в том, что этот человек был итальянцем. Как он стал чеченским героем, имамом первым Кавказа? Вон, дагестанцы ставят этого имама Шамиля, которого они пинком под зад выгнали вообще оттуда и правильно сделали. Типа он имам Кавказа, великий там, вон, говорят. И эти наши начали там, кто-то им подкинул вот этого придуманного шейха Мансура, и начали там первый имам Кавказа. Эти говорили просто имам Кавказа, но теперь появился первый имам Кавказа. Осетины вообще знали о нём? Грузины, они вообще знали о нём? В Грузии он был имамом? В Дагестане он был имамом? Какого Кавказа шейх Мансур был имамом? Это вообще непонятно. А последнее письмо вот этого так называемого шейха Мансура, переведённое профессором Оттином, действительно помечено: Соловецк, 15 сентября 1790 года. И подписано именем Джованни Баттиста Боэтти, проповедника, пророка. В письме этом он просил прощения у своего престарелого отца. То же самое можно сказать о многих чеченских, в кавычках, героях, которыми называют шейхами или имамами. У чеченцев никогда не было, нет и не будет шейхов и имамов. У чеченцев есть турпал, герой, къонах, сын народа, и баьчча, предводитель. Всё! Нету у нас шейхов и никогда не было. Никогда! Вот это три человека, например, наглядный. Таких авантюристов в своё время было огромное количество. Тот же Садык Паша в Османской империи. На самом деле Михаил Чайковский. Имам Шамиль, османский слуга, перешедший на сторону России. Лоуренс Аравийский, британский шпион, внесший значительный вклад в победу арабского восстания, направленного против Османской империи. Армений Вамбери, венгерский востоковед, путешественник, политолог. В 1861 году Вамбери вернулся в город Будапешт и получил несколько тысяч гульденов от академии. В этом же году, переодевшись в дервиша, то есть высокого какого-то там мусульманского аскета, если не ошибаюсь, дервиш, нищенствующего проповедника, то есть, переодевшись, под именем Решид Эфенди совершил путешествие в страны Средней Азии. Его путь лежал через Трабзон и в Тегеран. Там он присоединился к возвращающимся из Мекки паломникам и несколько месяцев вместе с ними провёл в Центральном Иране, посетив Тебриз, Зенджан и Казвин. Далее через Исфахан и Шираз в июне 1863 года он прибыл в Хивинское ханство, а затем в Бухарский эмират. При дворе самаркандского правителя он вызвал подозрение. Однако после получасовой беседы с правителем получил одобрение и подарки. И огромное, огромное количество других примеров. Аналогичная ситуация существует и сегодня. Эти же авантюристы во всех религиях. Под этими реалиями мы и сегодня живём. Вот это герб, вот это штандарт. Исторически мусульманские правители использовали религию как средство легитимизации и укрепления своего влияния. Эта система стара как мир. Она продолжается и сегодня. Вот вам. Шун да дика стаг хилар бахьана долуш, Делан гергара стаг хилар бахьана долуша, шун да дика стаг хилар бахьана долуш, Делан гергара стаг хилар бахьана долуша, ши пайхамар вайтинарг Дала орцах. ТӀаккха хӀокху вай паччахь Рамзан-Хьаьжин да, цун да, цун да, цун да бохуш хьалагӀур ду-кх вай ден агӀонгахьара а, ненан агӀонгахьара а, берриш дика. Вот видите, стоящие курайшиты, это в Грозном. Они тут говорят, типа, род Кадырова избран Аллахом, его да, мы вот так дойдём, говорит, его отец, дед, прадед, и так дойдём. Все его деды, они избранные, Аллах их избрал и так далее. Дика нах болуш, Ӏилма нах болуш. Очень хорошие люди, учёные в исламе и так далее. Его род он, типа, перечисляет ислама. И курайшиты, видели, стоят? Эвлаяаш болуш. Ещё авлия, святыми были его предки Кадырова. Ӏибадаташ нах болуш, къонахий болуш, хӀумма ледара боцуш, хӀинца а доцуш, хьалхе дуьйна схьа ден агӀонга. Не только сейчас, а ещё с тех времён Кадыров вообще священный их род, говорит. Хьара ненан агӀонгахьара сий долуш, сий долчу метте. И с материнской, и с отцовской стороны все вообще чистая кровь, прям от пророка, первого человека Адама. Хьаваьлла ву яра. Цигара ша хьаваьлла хилла ца Ӏаш, ша сий долуш ву яра. Сий долуш волчун сий деш ву яра. къурайши болчарна тӀера дӀа а волавелла, Делан гергарчу наха хьабевлла болу церан тӀаьхье. Сам он с честью человек, а также уважает людей чести, начиная от курайшитов и ТӀаккха дика нах, шен къоман и всех хороших людей, короче, уважает он. Сий деш, оцу тайпана, эггара хьалха шен ден сий деш, хьа а вена яра, Дала мукъалахь, веза хилла волчу Дала Ӏалаш войла, дуккха а ваха а войла, гена дӀа а гӀур ву, Дала мукъалахь. Далеко пойдёт, говорит. Пацан к успеху шёл, не фартануло. Алейхиссалату вассалам, цунна дахар дӀадолалучу хенахь, цунна некъ дӀаболалучу хенахь, и ша хилла, гондахь кӀезиг бен нах ца хилла цунна, кхаьрдаш верг цунах кхарда а кхаьрдаш, хӀинца дӀасабовр бу а бохуш. Цунна букъа тӀе чуьйраш а юьркуш, цунна тӀулгаш а детташ, цунна когах цӀеш а дохуш. Цунах, тӀаккха цунна некъ дӀагӀур бац бохуш кхаьрдаш дукха нах хилла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна го чӀагӀбелла, цунна нур дӀадахана-кх дуьнен чу, тахана а лаьтташ ду. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, дуьнен чу дӀакхелхинчу хенахь, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хийла цунна. Короче, понеслась. У пророка тоже избивали, гнали, но всё равно он, в общем, усилился, его там умма возросла, точно так же и Кадыров, короче, в общем, всякая чепуха. ГӀо беш бевлла Делан мостагӀий бевллачу хенахь, хӀокху хьажин балхана Дала орцахо а вина, хьажас гӀатта а вина, билгал а вина, вайна хьаваийтинарг Ахьмад-Хьаьжа ву, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цунна кӀант Рамзан-Хьаьжа ву. Дала Ӏалаш войла иза. Боккха бохам бу-кх царех вайна хьадаьлла беркат. Тамаш бац. Ну, поняли, там перевод есть? Дала Къуръан чохь бах, ша юкъахь хилли, кхо олу ша хилли бен ма шу барт хир бац бах. Вай коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, вай амир ву, вай хьаьллаг дичхьана. То есть уже амирами они против Украины воюют, и там друг друга уже амирами типа называют. Я это привожу вам вот эти видеосвидетельства тому, что исторически мусульманские правители использовали религию как средство легитимизации власти. Понимаете, и усиления своего времени, чтоб Кадыров там какой-то президент, хотя он простой ставленник, но они-то воспринимают народ тупым. Типа для тупого народа они какую-то пропаганду типа делают. Он-то ставленник. Но они типа это религию используют, вот, которого я сейчас показывал. Типа, вот чеченцы задаются вопросом, вот, почему Кадыров должен быть там царем, да, например? И они объясняют им, вот Аллах решил, вот Кунта-Хаджи чуть не убили, ваххабисты напали. И чуть, короче, не было, Аллах его принял, избрал, и он войной, как Рэмбо, раскинул всех ваххабитов, уничтожил их, короче, и защитил чеченский народ, короче. Поэтому Кадыров должен быть царем. Вот для этого это все делается. Мел чӀогӀа и вайна хала далахь, хала дацахь, цу хьаьллаг дичхьана вайна толам лур бу Дала кхаанца. Но пацаны к успеху шли, не фартануло. Бывает. ХӀинца Дана оскорблять волавелла. Давайте расходимся, короче. Ады твою тему, да, че никакие доказательства тут не привели. Къамел деш вуй, баш так ша деш, что къамел бух болуш, къамел дан деза. Он прекрасно знает, что цхьа бух боций просто ше, как обычно, привыкнуть дин баш. Ше дальше, секундочку. Привыкнуть дина, оса лело, для него это уже ничего, цхьа буьйхал, цхьа хӀума дац. Ямарт ло, кӀил ло, пуьч для него. У него своя цель или какая-то своя работа, и всё, он её выполняет. Он вообще цхьа нохчий, ца нохчий, къамий, сий, нохчалли, он на всё это плевать хотел. Цундела ше просто болтать деш ву иза. Хьайнца бух боцуш дуьйцу, хьайнца хьастам вара шайна цу нохчи вац бохуш, итальянец. Иза боху нохчи вац. Мича вац нохчи аьлла? Вац, нохчи ву аьлла, цхьа меттиг. Вац, вац, теори теша ву со хӀокху. ХӀокху теори ку моьтту со. Теша, теша. Сабар дела, маэстро. Анди нохчалла. Во-первых, у него потомки сохранились. Шейха Мансур, можешь у них спросить. Следующее. И очень канал дакнёй он. Потомки сохранились. У курайшитов тоже потомки сохранились у нас. Вон первой, второй войне их столько было, ты не представляешь этих потомков курайшитов. Хорошо, хорошо. Этот Чен канал, помнишь ты? Ты, типа, представляешь себя как знаток чеченской истории. Можешь мне назвать хоть один раз в истории, чтобы из чеченской лексики, в языке, в культуре, в фольклоре был какой-то шейх, какого-то предводителя, чтоб шейхом называть? Ну, теория материала, хьажа, нохчо вац. Теория, теория. А ещё во главе с шейхом Мансуром чеченский народ встретился в сражении с русскими вот здесь. Я вот масал ду я, говорит. Ну, а сон доказательство, что это разблокировать. Ду я, да, я ду я, что оккха сражение, ло шейх Мансур нохчий тӀехь там больше. Ца сражение. Йо, ана вопрос. Шейх Мансури хӀо меттехь сражение хилла гӀазкхашца, царна тӀехӀиттина нохчий болуш аьлла. Цхьа сражение юй хьан йийца? Йо, сражение йолуш. Муьлха ю? А? Битва при Бадре. Я Дагестане, по его биографии даже, а ещё в Дагестане он учился исламу. Скорее всего, прибежал в Чечню, как обычно они все делали. И все делали. И потом уехал. В 1775 году. Собурдин, в 1775 году. Собурдеш, собурдеш. А, 1700 что? В 85 году, даже Википедия йоне. Движение шейха Мансура. Движение шейха Мансура мне не интересно. Сражение шейха Мансура во главе с шейхом Мансуром, сзади с чеченцами, с армией из чеченцев, сражение с русскими. Конфликт басио. Часть чечено-русский конфликт басио. А, ну, интересно, я цо, Википедия, чё. Ты можешь тоже там это написать, и вы это пишете там. Я тебя прошу про сражение, нохчий тӀехь там больше. Википедия, чё, любой, ага, добавить, Илон, он цела, если что. Так вот, Дагестане дешна цо исламу, как всегда, цо массо авантюрист, шейх пӀерс, шейх берс, чужу пӀерс, шейх бохуш. И мел шейх шац, и авантюрист вай къам, короче, цӀийла керчит, вай Ӏеда оцу тюркши, уже черкесов они уже полностью под своё влияние пропаганду сделали, из аванпост оцу, авангард оцу, уж на передовую кхиссана за счёт черкесской крови, короче, гӀаскхашна дуьхьал тӀом бина туркаш. Потом и нас тоже туда втянуть пытаясь, и нах хьакхетан ца, и в итоге тянули нас вместе с вот этим имамом Шамилем. Только в его времена им удалось нас тянуть в эти свои, вот эти турецко-российские тысячелетнюю вот эту войну. Так вот, цига черкесы, да, они так, скорее всего, нохчаш, короче, тӀе ца лаьттачух тера дуй, потому что итальянецу нохча мотт цуьнан йийца ца хаьа, цо хӀун юьйцур ю нохчаш, короче, у него ничего не получилось, скорее всего, потому что он оказался в Черкесии, там он и попал в плен, в Анапе, и там же, как это, Слепотская крепость, или как она называется, где он его повесили, ну, казнили или убили вот этой темнице. В общем, Словенской. Вот этой крепости он написал своему отцу, и это письмо подписано Джованни Баттиста Баэтти. Тот чувак, шейх Мансур, в которого вы верите, который погиб в этой крепости, попал в плен Анапу, он 100% итальянец. 100%. И никаких сомнений среди мировой истории по поводу него нету. Вам придётся найти другого шейха Мансура. А? Шейх Мансур итальянец ву боху, Шейх Мансур итальянец ву ца боху ас. Джованни Баттиста Боэтти ву боху ас, которого вы шейх Мансур ву бохуш верите. Анапехь каравон, Словецкий крепость чохь, в темнице вело. Анти, бакъ дуй? Бакъ дуй, то, что есть. Итальянец шейх ву боху, Это то, что есть о нём. Ну, а кхетагӀан нам подкинули, короче. И цо первый тӀом болуш нохчий Дамаск чу дӀа, у всех имам Шамиль. Ну, цхьа бусурманский нохчий бац. Церан массеран имам Шамиль ву. Короче, Кавказа имам цхьа хӀумаш дуьйцуш. Ну, резко, дукха ца Ӏаш, там, лет 10-15, начиная вот этих войн, цхьа шейх Мансур, шейх Мансур олий, цхьа фигура хьан сия йолу. Цхьа герой хилла, юха первый имам Кавказа бохуш, хӀорш дӀабуьйлало, суьйлишна дуьхьал, короче, и кхийса дац. Шайн хӀу иза еш, первый имам Кавказа бохуш. Но имам Кавказа, я не понимаю, что эти люди несут. Осетии его знали, в Грузии его знали. Какого Кавказа он был имамом, я вообще не понимаю. ХӀун бара мила вара хӀо? История чеченцев, цо тахана и нохчи ву, цунна бакъ цӀе хӀара ю аьлла ала ма элара. Ушурма ю цунна цӀе. Ушурма. А, говорить можно всё, что угодно, дийца йиш ма ю цигара. Но Анапе кара вахана велла волу саг и 100% итальянец ву. Его писанина, она прям с Италии через Турцию, османский вот этот султанат тянется, свободнее на вас, цхьа вистхуьлуш хенахь юххе ца лелхаш, свободнее аьлла вала, цхьа аьлла далахь вистхуьлуш волчу хенахь, тап оле, цхьа дийца ма вур юха лелха. Его след тянется с Италии через Турцию до вот этой Соловецкой крепости, где его похоронили. И этот человек 100% установленный итальянец по имени Джованни Баттиста Боэтти, который выдавал себя за пророка. Его имя шейх Мансур Пророк. Вот этот человек, это 100%, это 100% установлено. Но есть одна версия, одна версия только. Среди всех историков европейских, и не только, нету никаких разногласий, то, что он был итальянец. Но есть одна версия исключительно, что под этим именем в одно время проповедовало три персонажа. Это одна версия единственная. Все остальные в этом согласны. А то, что в Италии Анапе кара вахана велла волу саг, это 100% итальянец. Если шейх Мансур хилла бахьа, цхьа кхинаг хьагайта веза кхайра. Ну, Анапе кара вахана велларг османский оцер агент, иза 100% итальянец. Оцу Османи гӀола вайна хьан веана юкъе вуй, Анди? Да, да, ву. Да, да, ву. Дагестане деша деш. ДӀаеша антитеррор. Суна ца го цигахь вуй, деша, а, я. Не видно там ничего. Антитеррор. А Алдо вег ма, Ушурма и мила ву? И ву Алдо ву бохуш, короче, вуьйцуш. Цхьа Алдо не было его. Мусульманский пророк ву ша бохуш. Они сегодня его сделали каким-то проповедником, но он говорил, что он пророк ву бохуш, лелаш хилла уьш цу хенахь. Вайна и хӀумаш пророк волуш хилла цхьа шайхи, святой, эвлаяаш бохуш, устазаш кхойкхуш. У нас, в общем, очень плачевное состояние интеллектуальное было в эти времена как раз за счёт этих войн и остального всего. Иштта ду. Хаа дика ду и санна дика. Профессор Оттинас перевод дина ю цуьнан письмо, цо яздина йолу шен дега Италии. Он просит в этом письме прощения у своего отца. И подписано это письмо Джованни Баттиста Боэтти. ХӀинца къахьде Ушурма сийна цӀе бохуш дуьйцуш дара, оказывается, хьан гучудела кхин. Юха цхьа письмо хьалдаьккхина, ЧГТРК тӀехь доьшуш, короче. Представь, ЧГТРК канал тӀехь шайх Мансуре письмо ду-кх доьшуш, со шариӀат хӀотта гӀерташ вара, хӀун яхь динарг бохуш. Юха Тумсо ву-кх вахе. АллахӀо дешийтан цаьрга. Гой хьуна, Кадыров, шариӀат хӀотта гӀерташ хила вон-и, а хьо типа шариӀат хӀотта гӀерташ ма ваций бохуш, цхьа боьза хайпа хӀоттайтан цаьрга, дӀасаяккха уьш, да, оцу фигуре. Иштта цхьа герой подсунуть ди-кх вай. ХӀинца вукхара Шамил, имам Шамилли картинаш ави гӀиттеш, хӀокхара шайх Мансури картинаш ави гӀиттеш. Имам Шамил за Турцию, короче, в интересах вай къаьмнаши цӀий Ӏенийна ву. Шайх Мансура тоже за интересы Турции вайга а, черкешка а цӀий Ӏенадайтан саг ву. ХӀинца гӀо дийр ду шуна. Ислам победил, мусульмане победили, Константинополь, мы победим русских, бохуш, и туьйранаш юьйцуш. Иштта и вай къонахаш гӀойтуш, гӀойтуш, гӀойтуш дац иштта. ХӀокхуьнан хьа а далийна, иштта хӀинца лехча оцу баккхийна видеош, шу лааз гойтур ю шуна, лехча каруш воцуш нохчий. зама йогӀур ю аьлла бохуш. БӀаьрг хиш туьйсуш баккхийнера. Дуккха бу соьга уьш къамел деш бу, уьш тахана деш къамел ду-кх цара. Иза тӀееана вайна бохуш. Иштта и вай кӀентий бай а байна, хьадаьлла ду-кх вай. Тахана я хила гӀерташ а дац. Хьармат. Хьармат, ваьллий? А, ваьлла. Цхьа хаттар дара сан кхолладелла, дика хан ю сайн, Ушурма вийца волу, кху чохь вийца волавеллачарна. Алдир хилий олу и даима, Алдир Ушурма, Алдир Ушурма нохчий хилла олу и. Алдехь массайтта тайпана нах бу. И цуьнан окху тайпана хилла аьлла цкъа-цкъа хьахош, цхьамма метте хьахош ца хезна суна. И цуьнан цхьа тайпа хилча, масала, иштта цхьа бух таллур бара цуьнан, и хиллехь, ца хиллехь, и цхьа тайпа хьахош хилча. И цуьнан тайпана цхьа а хилла никогда нохчашна юкъахь, окху тайпана хилла и олуш ца хезна суна. Жимма а вац со. Иза тайпана проблема. Тайпана проблема дара царна. Алди генахь йина а вац со. Иштта цхьа интересный вопрос ду-кх историкашна массарна. ХӀара, по-моему, английский, да, английский Википедия ю. Например, ас яьшна яц. Насчёт этих, короче, профессор Потто ю суна хьаяийтина, Кавказская война, там тоже вот всё описывается, деш, итальянец хилла, 100%. Анапе караван повесить вина бохуш волу. Шейх Мансур проповедник, пророк. Он, его настоящее имя Джованни Баттиста Баэтти. Давайте вместе почитаем впервые. Джан Баттиста Боэтти. 2 июня 1743 год. Соловецкий монастырь, 1798 год. Итальянский полководец. Родившийся в семье высшего сословия Монферратто, осиротевший своей матерью и нелюбимым отцом, он был отправлен в Турин. Турин хӀун ю? Итальянский муниципалитет с населением, ага. В Турин. В очень молодом возрасте для изучения медицины. В 1760 году он бежал в Милан, где работал писцом в полку Клеричи армии Габсбургов. Но через несколько месяцев выкупил увольнение. В последующие два года он путешествовал между Прагой, Регенсбургом и Страсбургом. Завоевав репутацию распутника и накопив умеренно... Распутника, может быть, и Делан, шуьга на Википедию ссылаться де ма де бац, исправлять я бохуш. Ша на Википедию ссылаться деш вац со, вай йоьшуш ду хӀара просто, потому что я не читал кхузахь источник шу яц, хьовсур ду вай. Хьажал. Кхузахь источник шу яц, хьовсур ду вай, я это первый раз читаю. Со ссылаться деш вац. ХӀун ю хьажа чу со, какие источники, что там приводится. Ознакомливаться деш ду. В Википедии любой может написать, но там должны быть источники. Вот в чём суть, кхетар. Ты можешь написать здесь статью, но нормальный человек внизу пишет, есть ли у него, его болтологии источник. Например, история Чечни муха олу, дика ду аша массара дуьйцу, аша дуьйцу. Мича тойжан шу? Иза ду кхузахь нормальный саг деш. Но кхузахь ша дерг ца хуьлу и деш, особенно нохчийн хӀумаш дуьйцучу хенахь кхузахь цхьа а источник цӀе а тӀехь хуьлуш а яц. У Шейх Мансур юй, там должен быть источник, источник аьлча вала. Википедия сама просто не источник, и боху ду. Завоевав распутника репутацию и накопив умеренное состояние, полученное благодаря связям и любовным приключениям, после быстрого возвращения в Пьемонт и различных паломничеств по Италии, желание вступить в доминиканский орден закрепилось. В течение 5 лет он посвятил себя богословским исследованиям в Ферраре. В 1769 году его отправили с апостольской миссией в Мосул, современный Ирак. Затем он утвердился во главе доминиканского ордена, одновременно занимаясь медицинской профессией, которая гарантировала ему защиту паши, турецкий паши. Эта защита, однако, не освобождает его от ответственности за смерть вверенного его попечению турка. Его приговаривают к 50 ударам палкой по подошвам ног и ссылают. Он находит убежище недалеко от Амадии у дворянина-несторианца. Отсюда он долго добивается вмешательства в центральное правительство Турции. которая в конце концов вернула его в Мосул. Его новое пребывание в городе осложняется постоянными конфликтами с братьями, которые обвиняют в его аморальном поведении и нарушениях в управлении миссией. Вынужденный вернуться в Италию, где удалился в Феррару. В 1772 году Боэтти решил возобновить свое путешествие на восток без какого-либо разрешения своего начальства. В Уфе, юго-восточной границе Турции, он поступил на службу к местному паше, его врачом. Он знает, как завоевать доверие влиятельной фигуры, став его секретарем и казначеем. И он получил от паши административную власть над христианскими церквями, а также был избран епископом общины христиан якобитов в городе. В 75-м году паша Урфский был свергнут, и Боэтти вернулся в Стамбул, где получил защиту французского консула, латинского епископа и самих доминиканцев. Он оставался в Стамбуле 2 года. За это время он, наконец, выучил турецкий, а также персидский языки и сумел накопить небольшое состояние за счет своих заработков врачом, посетить и Грузию, Персию и Сирию. В 778 году его поймали переодетым армянином при переписывании в тетрадке плана укреплений Дамаска. Обвиненный в шпионаже в пользу русских, этот эпизод его биографии так и не был до конца выяснен. Он был арестован и доставлен обратно в Стамбул. Он был снова освобожден после прямого вмешательства Витторио Амедео III Савойского, заплатив существенный залог. Вернувшись в Италию, он остановился в Неаполе, а затем в Вене, где получил прощение от генерал-настоятеля своего ордена. В 1781 году его принял под защиту Витторио Амедео III в монастыре Трино Верчеллезе, где он оставался более года, ведя себя как образцовый монах. Потом вдруг начинается снова. В конце 82 года он был в Берлине, затем в Польше и Москве. В неудачной попытке поступить на службу к князю Потёмкину он возобновляет свои путешествия. Казалось бы, без цели он возвращается в Персию, Грузию и Крым. В начале 84-го, накануне самого своего нашумевшего приключения, он вновь оказался в Стамбуле. Отсюда отправил большое количество оружия в сторону иракского Курдистана. Его маневры вызвали любопытство западного дипломатического сообщества, проживающего в Леванте. Европейские послы в своих отчетах сообщают о деятельности Боэтти, не выясняя, однако, от чьего имени он действует. В конце года он покидает Стамбул с караваном персидского купца, прибыв в иракский Курдистан, поселяется в небольшой деревне, также недалеко от Амадии. Здесь, запершись в своем доме на 96 дней, поглощенный, по преданию, глубокими размышлениями и молитвами, он начал проповедовать новой синкретической религией между христианством и исламом. То есть он новую чушь рассказывает, христианство и ислам объединить. Где ему надо навязать его? Правильно. У невежественных каких-то первобытных людей, проживающих в каких-то лесах Индонезии или Австралии, голыми бегающих. Он заявляет, что хочет восстановить культ единого Бога, которому будут поклоняться в сердцах и сердцах. Христос — пророк, небеса — вечное отсутствие зла, ад — временное проклятие. К этому он добавляет... Одно предложение скажу и сразу выйду. Вала, вала. Доброе дело. ХӀинца хьажал. Популярная на Востоке и известная в мире книга «100 великих людей ислама» написана ат-Турбани. Можно найти знакомые имена, так и в нее включена личность чеченца шейх Мансура Шишани. Ага, где эта книга? Можешь ее прочитать, процитировать? Да, я здесь просто «100 великих людей» от того. Да, я здесь, он источник, сейчас мы прямо читать нет, а можно сообщить просто, я здесь, «100 великих людей», и какого года она книжка, сам ее открой, ознакомься, в общем, ас дуьйцуш долу хӀинца хӀума, я с этим ознакомился, поэтому и говорю. Между христианством и исламом, небеса, к этому он добавляет несколько точных и оригинальных моральных норм. Блуд и инцест не являются грехом при условии согласия женщин, а в определенных случаях самоубийство. Это личное богословие завершается простой социальной программой. Трусливых, ленивых, скупых надо лишать богатства и отправить работать в поля. Первые последователи были набраны в Амадии среди христиан-якобитов, а послание Боэти распространил сам хан города, который начал называть себя пророком Мансура. Победоносным, имеется в виду в переводе. И собирать вокруг себя небольшую армию. Его проповеди и процветающие легенды о его предполагаемых сверхъестественных способностях усиливают миф о его непобедимости. Первые победоносные столкновения с ядрами турецкой армии и нетерпимость населения к османскому правлению пополнили ряды его армии восторженными последователями, которые являются татары и черкесы, русские дезертиры пополняют его отряды. Боэти, то есть Аль-Мансур, поджигает пыль по всему Кавказу, побуждает стремление к свободе и энтузиазм, проповедует газават, в турецком значении военного джихада. То есть газават — это турецкое слово джихад. Обложив данью город Эрзурум, расположенный недалеко от границы с Арменией. Боэти выступил против Грузии, территории, находившейся под защитой Российской империи. Его контингент насчитывает всего 8000 человек, превознесенных новым вероучением и обученных свирепой дисциплине. Царь Грузии Ираклий II вынужден капитулировать и теряет более 30 тысяч человек павшими и пленными. В этот период Боэти также взял имя шейха Огана Ооло. Грузия завоевана. Имея 30 тысяч человек, лидер Пьемонта угрожает выступить на Стамбул против османского султаната Селима III, неподходящего для времени. Получив в подарок от султана около 500 тысяч золотых пластин, огромную сумму, он согласился отложить завоевание османской столицы. Действительно, он обращает свою армию против русских, пришедших на помощь своему грузинскому союзнику. Он захватывает Битлис в Турции, затем Гори в Грузии, где разбивает российскую армию под командованием генерала Апраксина. Тем временем в европейских судах растет слава о подвигах шейха Огана по прозвищу Мансур, он же Боэти да Пьяццано. Самые образные новости касаются его биографии. Одни сообщают, что он был посланником тибетского великого ламы, другие — брамина-отступника, пьемонтского гренадера-ренегата из Алжира. Также ходит слух, что он доминиканец, посланный с миссией в Персию. Тем временем на Кавказе множество лидеры кланов, возглавляющих небольшие вооруженные группировки, называющие себя мансурами, что сбивает с толку российских наблюдателей и увековечивает миф о всеведущем и неуловимом лидере. В конце 1786 году, с началом русско-турецкой войны, состояние шейха Мансура начало иссякать. Шейх Мансур поддерживает турецкие операции, но поражение, нанесенное ему российской армией, вынуждает его укрываться в горах Кавказа с оставшимися в живых членами армии, все еще верными ему, и начать непрекращающуюся партизанскую войну на территории сегодняшней Чечни, дав способ идентифицировать его с шейхом Мансуром Ушурмой. После Ясского мира 1792 года между русскими и турками Боэти все же занял Анапу на побережье Черного моря, в надежде суметь основать собственное царство. Но здесь он был окончательно разбит и взят в плен войсками русского генерала Гудовица. Препровожденный в Петербурге в присутствии императрицы, возможно, в память о его древних заслугах, ему сохранили жизнь и заточили его в монастыре крепости Соловец на Белом море, недалеко от Полярного круга. Отсюда он написал последнее письмо своей семье незадолго до своей смерти в сентябре 1798 года, где просил, цитата, «прощения у своих родителей, братьев и сестер за причиненные им горести и горячо приписывал себя их молитвам, так как был близок до смерти». Источники: Роберт Мельци, Релазион Боэти, Турин, Государственный архив и рукописной биографии, Турин, Королевская библиотека. Профессор Оттино, Оган Оло, шейх Мансур, отец Г. Батиста Боэти. В любопытствах и исследованиях субалийской истории, опубликованных Обществом исследователей Родины «Мемуары», том 2, Рим, Турин, Флоренция, Фрателли Бокка, страницы 329, 350, 1806 год. Читать в интернете можно вот здесь, в архиве, по ссылке. Франческо Пико, «Пророк Мансур Боэти», тоже 1798 год. Генуа, Формиджини, 1915 год. Также можно читать в интернете, в архиве здесь же. Серена Витале, вот она, итальянка, писательница. «Афера с тюрбаном». Вот он сделал аферу с тюрбаном. Милан, 2007 год. Биография также. Гаспаре де Карро Боэти Джованни Баттиста. Можно читать ее тоже в биографическом словаре итальянцев. Том 11, Рим. Институт итальянской энциклопедии. 1969 год. И так далее, и так далее. В общем, таких было очень много. Лоуренс Аравийский, который вообще целое националистическую, даже я скажу, шовинистическую, нацистов, создал религию, можно сказать, ваххабизм, и поднял на этом национализме исламском арабов против Османской империи. Он, цитата его из биографии, он пишет: «Я настолько влился в роль, что даже читал утреннюю молитву, когда даже был один». Также Армений Вамбери, который прикидывался дервишем, то есть бедным отшельником исламским. Переодевшись, он тоже мутил там в Османском халифате. И до сих пор это продолжается. Тот же имам Шамиль и так далее, и так далее, и так далее. Тысячи авантюристов и вот этих всяких легендарных каких-то личностей. Это итальянская Википедия. Тут же приводятся и источники. То есть тут достоверная информация, основанная как на древних, ну, его времен источниках, также и на современных писателях. Все тут приводится. Его письма также приводятся домой, в Италию. Кому лучше, чем итальянцам, знать о нем, кем он был. В то время как у нас нету вообще ни черта о нем. Абсолютно. Единственное, что у нас есть, что у нас на территории там Кавказа, где-то в Чечне, где-то еще укрывается какой-то шейх Мансур российских источников. И все. Но те же российские источники, поймав его, уже приводят его письмо. Профессор Оттинов, «Кавказская война», том 1, его письмо, где он пишет и подписывает его Баттиста своим родителям, своей семье, и подписывает Джованни Баттиста Боэтти. Всё. Самозванец ву вуй? Ву, ву, ша ерш ю самозванец. Ша ерш ю. И имам Шамиль ю ша ерг и самозванец. Эцу шен тӀехь цхьа группа гӀоттина, нохчашна дуьхьал тӀом беш, стаг энтигӀит. Представь, ша нохчо волу саг, цунна тӀехь а гӀоттина, нохчашна дуьхьал тӀом бийр буй, шариӀат хӀоттуш ву со бохуш. И санна болу нах Нохчийчохь дукха хилла вай, на вайна къоман юкъахь уьш хилла буй, уьш цундела хьадеана дуй, хӀинца уьш ХӀинца бакъ бу. ХӀинца бакъ бу. И заметить дини уьш цхьа баккхийчу наха, хьо тӀекхаьчча цхьа иштта хаттар, кхин цхьа хӀинца хоттуш хуьлу уьш, хьо мичара ву, тайпана мила ву, хӀара дай цхьа ознакомиться дан гӀерташ ву, хьо мичара ву. И хьал дуьйна хьадеана хӀума дуй, и мостагӀа вац хьо, ший мостагӀа я, хӀинца со хӀокхара ву, иццара ву, кхара ву аьлча, царна пич-пуч вац, и точно сразу хууш хилла, ду тайпа кхидерг хьагӀийча. Иштта и тактика баккхийчу нехан хьал-хьал дуьйна хьайогӀуш, хӀинца кӀезиг баккхийчаьргахь йисна, дукха болчарна йицъелла, иштта и нохчаша и хӀума хилла-кх, цхьа первый раз цхьа незнакомое лицо у себя где-то, иштта, если увидит, цо хоттуш хилла, тайпана мила вай, иштта мила вай, мичара вай, цхьа иштта массо а информаци окхуш стаг ву жимачуьнга. Ма чӀогӀа внедриться дина хилла цара, тӀаккха вай къоман юкъе разнообразие. Внедриться хӀунда дина, а, муха дина хаьа хьуна? Иштта через ислам эца Дагестанехь деша а деш, эца равнина тӀехь Ӏаш болу гӀумакхаш царниг, цара и тӀелоцуш хилла хир ву, наш брат мусульманин олу. Юха вайна цунах легендаш яржуш хилла хир ю юкъахь. И всё, короче, почва подготовлена, и наши люди сидят, пожалуйста, цӀена ма боцу, нийса ма, да, нийса ма боцу, потому что вайна юкъе нах бойуш ма бай постоянно. Къонахий берш, берш бац, уьш бойуш, бойуш, а буьйш берш муьлш бу? Уьш цхьа любой хӀуманна хуьлу. Хабарг Зелам волуш хенахь, цуьнан вешин Салтамуради тӀеӀийза зезаг яц, яло гӀерташ ву. Уьш гӀазкхи комендантий, имамий шен кӀантана яла, имам хилла-кх и шен кӀантана яло гӀерташ зезаг. Ва веанчу дега, короче, йоӀе дега, короче, хьало йоӀ аьлча, дӀаелла цо. И цу ца везий ша дерг хууш, ну, хӀун дийр ду бохуш. Иштта слабый нах буьйш хилла шорта. Къонахий бойуш слабый нах буьйш, уьш берш, цара слабый нах кхиъ беш дальше. Иштта, соответственно, большое количество дукхах берш, иштта тупой нах буьйс. А царна юкъахь лартӀахь верг объяснять дан а гӀерти, кхин кхета а ца кхетий, дӀайовлийша, да, акхаройш еш ма яра, шайн ворхӀ ден неӀ летта хиларш олий, шен дӀа чу а вода, йист а волий, Ӏад а. Оха дебилаш, короче, Ӏа а бабо, и нах, и къурайши цӀий юй, шариӀат хир ду, и Кадыров, и мел волу саг хьа а валой, о массо а къоман тӀе бу тӀе хьавой, и цӀийла керча а дойтий вай, ю йист а долой, опять наш чу а дала, короче. Ламаз биъ хӀога а хӀуьттий, на четвереньки, ялгӀа а йоьлхуш. Хьо боьрша ца хилча, хьо кӀелхьарваккхинца Дела вайтар ву къо вуй, хьо кхин боьрша а йоцучул, хьо кӀелхьарваккхинца. Хьо тем более кхин а чӀогӀа боьрша воцуш ваккхийтар ма ву Дела, хьо боьрша ца хилча. Хьо ма ву хьо кӀелхьарваккха везаш верг, боьрша хила везаш верг, тӀаккха до хьуна Дела гӀо. Хьо боьрша хилча, хьо хьайн шина кога тӀе дӀагӀоьртича, хьо дӀа а хӀоьттий, я, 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 ве, Дин ма дац 1400 лет. ХӀара ислам дин ду бохуш, хӀара дайша даьржа ду дечу наха цкъа деш ма дац, валлахӀи. Семахьашкахь вай зударий бойуш хенахь, вай баккхий нах бойуш хенахь, АллахӀе вара дега доьхуш дара цара, АллахӀе деха ца Ӏаш. Вала ма ца ваьлла цхьа. ЦӀа. А Израилан мила ву волуш? Израиль 3000 лет ва, яхвай, орца вала бохуш лелаш, оцу цӀоган кӀел мийра а баьчча лелийна. А тахана цара хьаьнга доьху? Цара железный куполиг шайн мозгишка доьху цара гӀо. Цундела дерриг бусалба мел йолу миллионами и Ӏарбой ю просто оцу цӀоган кӀел мийра а баьчча, и душ ю-кх цара. ХӀокху кхалбен боцуш болу дац оцу карти тӀехь. ХӀунда ю? Цара мозгиш, шайн мозгиш юй хаьа царна, шайна гӀо деш дерг шаьш хаийтина царна тӀаьхьарий европейцаш. Оцу европейцаш юкъахь Ӏийна поколением, яъни итоги поняли это, что яхвай кхайкхар гӀуллакх ца хуьлу, появились националисты среди них. Атеизм, Карл Маркс, хӀума йолаелла, жима религия пошатнулась, и это дало как бы националистам ход. И именно они основали это государство. Именно они вернули этих ваххабитов ихних, которые сегодня там гадят во всех этих своих кварталах, как свиньи там живут. Именно эти националисты, сионисты их туда вернули. А сегодня вот эти ихние ваххабиты говорят, государство хир йиш яц, они против даже своего Израиля. Раньше, рано ещё бахаться, это Машиах придёт, короче, все будут нам покорены, короче, и мы будем, короче, вечным Иерусалимом на века, и все цари будут служить нам. ХӀара хьалхе ду, короче. Ваххабитический церан, иудаистический чун, ца йогӀу церан Израиль хӀума. Они далее, налог ца оьшу, хӀума ца оьшу, в своих кварталах живите. Налог цхьа хӀума йоцуш, просто хьовсийша эца, Варламов бохуш, блогер ву шуна цига вахана, цхьа жуьгтичун царна интервью оьцуш, прогуливаться деш цига, и кварталаш яц церан, и ши чӀабийна болу ваххабисташ. Уьш болча просто бали бойла уьш оцу жуьгтишна. КӀордина хьех-мех чекх. Вот они поняли. А мы маца ду кхета? Вайн гуш дац, да, вай, мы просим Аллаха, мы ещё больше унижаемся, нас ещё больше. Мы опять просим Аллаха, нас ещё больше унижают, ещё больше убивают. Мы просим Аллаха, наш язык исчезает. Мы просим Аллаха, нах, женщины за арабов выходят замуж. Гуш дац шуна, Аллаха больше, чем мы просим. Бакъволу Дела шен демире дӀатесна дина ладоьгӀуш ма ду вай. Ва ма вац и Аллах, бакъволу Дела ма вац и, цо юьйцу Ӏовдал хӀумаш вай организмица догӀуш хӀумаш ма дац, вай организм кхоьллина волу Дела вуй бакъволу. Цо иштта цхьана тайпана организм кхоьллина вай, хӀокхахь цхьа Аллах ву аьлла чувахка появиться а дина, вообще полный организман дуьхьал догӀуш. Бан ма ю цо цигахь юьйцуш. Как он может такое говорить, если ша творец ву бохуш хилча, если он так создал, если он шича яло мегаш хилча, какого хрена он создал организм, что а шича ялича хьан бер тупой хилча? Гуш бац шуна и Ӏарбой и миллионами болу. И шайн шича балан верблюдчех тарабел, верблюдчий бетӀошин вообще. Цхьана спортехь цхьа араб хезий шуна цкъа первый метка яьккхина? Цхьана олимпиадехь интеллектуальный первый метка яьккхина цхьа Ӏарбо хезий шуна? Шайн шича вай балан тупой бисан ма бу уьш. ХӀа, просто толерантность, политкорректность бохуш, ца дуьйцу и наха. Да, левый политик ма ю, дӀайоьдуш дуьнен чохь. Ма Ӏовдал ма бисина уьш, а хӀунда бисина уьш? Вот их Бог, их идол, и прятавшийся их вождь за этим ихним богом, придумавший этого ихнего бога, вообще дичь понёс против этих людей, против их организма. И представьте, если и Аллах, Бог вала, Аллах свой народ, своих арабов обрёк на вечный дебилизм, на вечно униженное положение. Тахана эцу нефть карадина, эцу английский королева ши куьйга тӀе оба алийтина цхьа жимал хӀума дина царна? Европейцы их чуть-чуть обслуживают сегодня. Европейцы дӀабахча, эти все их здания превратятся в полное дерьмо, потому что они не способны. Шайн цӀийца не способны, бехк дина дела цара шайн цӀий. ХӀунда аьлча церан Дала царна шича яло ма гина. Уьш и яьллаш, и жибена ялуш а бац. Баан бу и дин дуьйцуш берш, анте заметить дина, цхьа шайхаш бу бохуш берш, цхьа инзаре боьха уродаш хуьлу берш, цхьа чам боцуш. Валлахи, ну. Цхьа бӀаьрг тӀехь бо, постоянно цхьа бӀаьрг тӀехь хуьлу церан, короче. Дела дуьхьа бу, кхечу гуш бу, кхуьш цхьа тамашийна бӀаьрг тӀехь цхьа чам боцуш, ирча болуш бу кху нах. Баккхий нах хилча. А? Милаш бу уьш? Я, смотри, а? Шайхаш бу. Шайхаш дуьйцуш ву уьш. Да, да, Усаймини, Ибн Бази, короче, дукха бу уьш цигахь. Вай нохчи ву цхьа Турция Ӏаш ву, вац цхьа. Да, Саситлинский царна цхьа хьехамаш беш волу вай цхьа нохчи вац, тоже иза цхьа бӀаьрг тӀехь, короче. Машааллах. Абу Джафар мел хаза вуй. Дена домовой книжкана йо шен виддица, короче. Машааллах. Если эти морды, персидский карикатур ма яра, если эти морды, если вы верите, что эти морды поведут вас в рай, то, короче, я не знаю, дальше, короче, дӀахӀиттина вай, Боьха мотт буьйцу ву кхин. Цхьа Карлосан санна волуш, и цхьа нана боху мара бен даккхий эчкеш декъо сан цхьа бабка санна волуш, вообще нохчийн хатӀ дац цунна. Цо ма аллара, 7 века курайшит ву и, у него мать там иудейка, и вуьйцу суна ца до ара вахе хуш дууш цхьа нах обсуждать деш, оцу бабка яц цунах тера вид ду, цунна тӀехь хӀиттина дуккха нохчий боху чохь. Цо дуьйцург цхьа хӀума ду моьттуш. Цо и чу ваьлча, нахьа вы язычники бохуш. Шуна хӀума йийцан бен цхьа а пайде вац цунна, ни хрена цхьа, и цхьа пхьармате масийтта эфир чохь хуьлу, чего он там доказал? Просто чего, вот в этом веке, короче, чего, цхьа зуда ялийна, жима бер далийна, вот вы там язычники, вы ЛГБТ, бад бе, кхин ни хрена хӀума ца аьлла цу чохь. Иза просто пустое слово он сказал. Это не место. Цхьа хӀума эгга дацара шуьга ма дийта, кто с ислама вышли. Это ваше право, шу хӀума ца боху, просто вы ма дий поощряете, вот всё, вы толкуете всё по-своему, аш ляг, да, в ТикТоке вы, не, дослушай меня, потом выскажешься. Вы в ТикТоке слушать что? Просто-напросто накидывать, видео, толкуете, вы всё, сами тут никто ничего не толкует. Мы приводим толкование Ибн Касира, а просто болтать, я шуна опасно. Вот дукха ваха, Мы ничего не толкуем, мы каждому сегодня, что мы привели, прочитали сразу толкование. Ма дийца? Дела, ма дийца. Стезон черточка нохчи мо вуй? Иц Абу Джафаро шен нохчалла цхьана йол бохуш, даим дукха юкъе. Цо нийса хетано и боху, нохчалла боху, вообще целый история ма ю. Не, Абу Джафар, у нас тут свой диалог идёт. И ма вийца, и ма вийца, ба, вай хӀунда ца вуьйцуш ву, цо вахийшина, даим ЛГБТ язычникаш дай бохуш, даим домовой книжке важа бохуш, цо дуьйцу оьзда оцу мисалон, дукха деш цунна тӀе а хеттана, бедуин аьлла, шена яхь ца еттий цунна бедуин аьлла, юм чаттина цу чу хишан, цо боху цхьа мотт ца хуу, бусулба вац элар-кх цо. Ӏарбо мотт, Ӏумар вообще Ӏарбо мотт боцу шайн мотт буьйцуьйтуш ца хилла, Дискуссия я волавеллачу хен, цо боху Ӏарбо мотт хаийта ца хаьа аьллачу хен. Он говорит, значит, хьоьца бусулба дин дийцина дама дац, Ӏарбо мотт хаа безаш бу бара со бусулба хила, чтобы правильно понять Коран и всё, что там написано. От себя не добавляй. Этот, Пхьармат, я к тебе обращаюсь. ДӀажа? Дийца вийта? Со дийца вийта? Объяснить дон ала гӀертарг. Хьо сан бусалба ву со. Ну, тахана шен цӀена дегнаш долу. Хьажа, ты говорил, что хочешь, хеш вон вуй со. Хьуна признать дан хала ду, я признал это. Хьуна признать дан. Абу Гада, дика хеш вац, со бардин валита, цо хӀу баха ала мула. Этот, короче, чеченцы там себя плохо чувствуют в исламе, бохуш, его надо изгнать, бохуш, из людей. Я себя прекрасно чувствую в исламе, мади, я счастлив. Но ты, вот ты, мади, ты ненависть к себе вызываешь. Ты в какой исламе находишься, накъост? Хьо хӀун исламе ву? Ты мою религию задеваешь. Исламе вац, тхьавала болтаться деш. Хьо хьайн нормально кедиш кхиссана, хьайн по наташкам двигаться деш, хьайн пацан ду местный. Хьо хӀун исламе ву, накъост? Может, я лучше знаю, что я делаю, что нет. Нет, я лучше знаю, что ты делаешь и что ты болтаешь. Ты чё лучше знаешь? Ты чё лучше знаешь? Хорошо себя чувствую, по наташкам, короче, всё нормально, братва, ошахка, я в жизни наташек не видел. Да, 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 не видел, да, да. Ты сначала в чеченском обществе окажись, поживи в чеченском обществе, тогда будешь говорить. Нохчалла, ислам дин проблема яц, и как живётся в Чечне. Поживи в Чечне, во, вай, цхьа жимма, цхьа шо хотя бы дахка. Не, а где я? Не знаю, где я, в Краснодаре или в Ростове или в Москве. Точно локацию не знаю, но в любом случае ты не в Чечне и в Русне. Среди русни в окружении. Чечне. Давай, дело, давай. Хасавюрта ву-кх со. Йоккха разница яц, йоккха разница яц, Хасавюрт, не Хасавюрт. Нохчийчохь а ислам дин, короче, мешает, не мешает. А Хасавюрт это полностью политику, полностью нохчалла цу тӀехь цхьана дӀа ца волуш, шу хьехамаш бу, и цхьа дукха шу олуш, политик ма йийца, политик ма йийца. Вот политик ю Нохчийчохь, и полностью я ма йийца бохуш йолу политик ю, цо садукъина лаьтташ ду нохчийн къам дац, полностью садаккха аьтту боцуш. Вот оцу юкъе ваьлла, оцу вакуум чу. Как тебе дышится в этом, как тебе живётся, и как религия там соприкасается, и вообще тут при чём религия? Посмотри, подумай, вот что оказаться, да. Тогда будешь говорить, мне не мешает и живётся хорошо. Сейчас тебе живётся хорошо. Я с тобой полностью согласен. Ты мою веру не трогай, говорю тебе. Твою веру, братан, твою веру никто не трогает. Ты мою веру трогаешь. Твою веру никто не трогает. Тут ислам трогает. Ты именно трогаешь. Ислам трогает, который к тебе никак не относится. Тут говорят про ислам, который к тебе никак не относится. Видите? Че, я ислам дине хьожа кхаьчна вац. Ислам дине хьожа ца кхаьчна, я нохчалле хьожа ца гина, цӀа хьуна нохчи муха хуьлу цӀа хьуна цӀа, я история чеченцев бохучун цӀа. ХӀунда аьлча Дудаев хӀоттийна кхо, этот воевал против русских агрессоров, юха лахахь Кадыров Ахьмад-Хьаьжа хӀоттийна, этот воевал против арабских агрессоров. Типа, и шиза коьртачохь йолу. Хууш ма ду хьуна, вы вообще не в курсе, кто такой чеченец, что там. У вас политик ма йийца олуш, ну, вы полностью политически всеми руками за Кадырова. Так, политик шу ма ду юьйцуш. Полностью в политике ду, и поэтому, как бусурманская часть вашей политики, вы о нём болтаете, но никак не относитесь к исламу. И не признаёте его, когда вам приводят аргументы. И всячески пытаетесь увиливать, отказаться и повернуться спиной к аятам Аллаха и хадисам Мухаммада. И вы называете себя мусульманином. Ну хорошо, если назвать себя мусульманином, это вас делает мусульманином, то, пожалуйста, я буду вас признавать как мусульманина. Сабар де, это вопрос, это ОЧН канал, помнишь ты? Про шейха Мансура поговорим обязательно. Вот ОЧН канал, помнишь ты? Ну, он там стрим проводил. Да, да, эфир проводил. Там ты что говорил? Тебе там задали вопрос про ЛГБТ и про то, что жениться там русских, не русских, там, вот. Там тебе этот вопрос задавали. Что ты там ответил? Как и говорил это изначально, так и повторил. Было сказано, чтобы чеченцы, сегодня называющие себя чеченцами, были настоящими чеченцами, а не хачи-эйлиаш. Там прямо так и сказано. Где я это и говорю. А? Хьо мича ву настоящий нохчи, ала суна, хьо, вот ты в каком месте нохчи, ала? В смысле, я в каком месте нохчи? Да, да, это я спрашиваю. Ну, я за себя не говорю, за себя говорить, как бы, это не в моём характере. Не, за себя, а кто меня знает, кто меня знает, тот знает, кто я и в каком месте я чеченец. А кто меня не знает, тот не знает, Аллах. Смотри, кто тебя знает, кого Кто меня не знает, тот слушает такую болтологию, вот ты, как ты говоришь, и серьёзно воспринимает. Не. А кто меня знает, тот твою болтологию серьёзно не воспринял бы. Просто тут нету людей, которые меня знают в эфирах моих, часами сидят, знают мою идеологию. Да в твоих эфирах сидят либо русские, либо украинцы, хотя, и тебя поддерживают, и тебя говорят, что евреи, хотя. Кто тебя там слушает? Максимум там пару человек, русские, украинцы в моих, на чеченском языке эфирах сидят русские, украинцы. Да. Очень, очень умно, очень умно. Дай я похлопаю. Арбат, олите особо, перебивать, да, олишта, суни вот он, вот история чеченцев, вот тема была изначально в том, что... Нет, да, я скажу тебе. Большинство сидят не чеченцы. Закончи, Диду, да, я просто скажу. Сидит, если всех посчитаем, там больше. Да, я секунду скажу тебе, я же с тобой тут не спорю, там, я с тобой неплохо отношусь к тебе. Вот смотри, вот изначально тема была о том, что вот обвинения были в плане того, что там Армат говорит, что вот нужно отдавать за русских, они будут умными. А вот ЛГБТ говорили в прямом смысле, за русских говорилось, что ты умные, да, короче, русские, Армат, да, говорилось о том, что ты вот поддерживаешь ЛГБТ, там, продвигаешь ЛГБТ. Там, вот из-за этого я думал, что у него доказательства есть вот какие-то, поэтому и там тебя попросил зайти, чтобы вот они предоставили доказательства, чтобы не было вот там за спиной говорить. Вот если есть доказательства, просто приведите, если нету, там, спроси у себя там в чате, чтобы кто-нибудь тебе Я вообще скинул там. Я вообще никогда в жизни про ЛГБТ никогда не говорил. Первое, когда я начал говорить про ЛГБТ, вроде бы демократия — это часть чеченца, это то, чего делает его чеченцем. Без демократии он не чеченец. Это однозначно. Так в зеркале увидишь гея. Собо делаться, секунду. Изначально, когда мы демократическая, там, когда эта партия, когда они говорили, я там был про демократию, туда забегали вот эти Альтернатива 95, вот этот Ислам Селимов и остальные ахматовцы. И начали говорить, типа, демократия — это ЛГБТ, это ЛГБТ парады и так далее. Вот тогда я начал изучать этот вопрос именно в контексте ислама. И потом пришёл вот этот Чурбан Абу Джафар, который сам по сути гей, как он на аудио говорит, Сахих Эль-Ташкенти, где он всю домовую, отца, мать со всеми без разницы, который является би частью, би тоже часть ЛГБТ, кстати. Который сам является ЛГБТ каким-то кельтом, викингом, каким-то греком, римлян, из прошлого поднял какую-то тоже ЛГБТ тему. И тогда я второй раз тоже поговорил. У меня никогда не было этой темы ЛГБТ. Я не знаю, у этих людей только вот эти два вопроса. ЛГБТ, ЛГБТ, и там чеченка, только за чеченка мы будем бить. Морда, обезьяна, чурка, моя, твоя не понимает, это моя самка. Всё, никаких проблем и никаких общих вопросов. Слушай меня вот сюда, слушай меня. У тебя какая ненависть к исламу? Вот это мне скажи. В смысле ненависть? В прямом, какая у тебя ненависть? У меня ненависти к исламу нету, я её презираю как дохлую скотину. Хорошо, почему ты русских не этот... А почему они тебя так не цепляют, как ислам? Они захватили наши Почему они меня не цепляют? Прямо сейчас можешь зайти в мой чат, где полностью идёт обсуждение, вот античат, можешь зайти с русаками. Давай, давай, у тебя этот канал основан лишь на ненависти к исламу. Я же знаю. Антитеррор, помнишь, однажды тебе эфир был? Ну ты, во-первых, ни хрена не знаешь. Вот можешь зайти прямо. Вот зашёл русак, говорит, вы там чеченцы перед Кадыровым, мы русские там, так нету у нас с Путиным, мы вообще где этот свободный дух, там уничтожили и так далее. Вот я ему отвечаю как раз, вот взрывы домов. А, минута подписаться, ден там далалц. Взрывы домов в Москве, Буйнакске, ваших русских Путин убил. Что вы делаете? Мы 300 тысяч жизней заплатили, чтобы не быть рабами этих ваших олигархов. И всё остальное, вот я здесь ему Хорошо, может, сейчас ты и начал эту тему, но почему раньше? В смысле, сейчас ты начал? Вообще, когда мы начали, демократическая партия появилась, мы говорили об этом у меня в первых эфирах, когда мы были все вот эти демократы, партии не было, у мой чат был только. Мы все там только это и говорим изначально, все эфиры посмотри. С политики началось всё это, моя деятельность, когда вы все нахрен забыли про чеченскую войну, про Ичкерию, про этих воинов. Мой канал лично начался с того, что каждому из этих людей, умерших, писал биографии, делал видеоролики про спецоперацию в Будённовске, про этот, Первомайском. Антитеррор. Хорошо, но основа твоего канала в чём заключается? Целый канал сделал и начал с политики именно антирусни. Нет, сейчас в основном твой канал в чём заключается, я тебе говорю. Что ты позоришься? Подождите, перебивать ма деш, вовшагӀа тебы. В основном твой канал в чём заключается? Мой канал сегодня заключается в основном и только против ислама. Вот. Я тебя спрашиваю, какая у тебя ненависть к исламу? У меня ненависти нету, я её презираю. И ислам является моим врагом и врагом моего народа и моей самоидентичности. Подожди, подожди. За три века войны, за три века войны с руснёй мой народ и моя национальная идентичность не терялась. Но за 30 лет взаимодействия с настоящим исламом мой народ почти что полностью исчез. Поэтому я как бы здравомыслящий человек, понимаю, что первичный враг именно является, потому что от этих русских отвязаться тоже не даёт нам ислам. Да, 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 да. Ахмад Хаджи Кадыров в вашей банде самая вот эта яркая личность, не единственная, конечно, но во всей этой шняге яркая личность. Пример просто показательный, который вы там какого-то героя там, сейчас, какого-то героя там делаете. Изначально кто? Суфист. СССР атеистическом, СССР коммунистическом. Окончил исламский университет в Бухаре, где только любому тупому понятно, что это агентурная сеть КГБ, как и РПЦ в Советском Союзе. Пришёл, говорил про какие-то исламские джихаду, фарзуль кифая, фарзуль айя, стоя на тракторе. Ни хрена ни один чеченец не понимал, что он несёт. Пришёл в шариатский суд доказывать, что в исламе можно нарушить клятву, защищает Масхадова. А потом, короче, резко оказалось, что мы русские, у нас так принято у русских. Вместе пьём водку, короче, мы русские братья, короче. Именно вот эти люди, наподобие того же самого имама Шамиля, того же самого авантюриста, османского, турецкого агента шейха Мансура и других всяких этих шейхов-авантюристов, которые у нас там были. Ты мне назовёшь хоть одного человека, именно через ислам, именно через ислам они нами манипулируют, проливают нашу кровь реками, а потом как бы очищаются, переходят на сторону русских. И не проблема, в исламе, оказывается, можно. Кадыров ваш чемпион. Не проблема, оказывается, можно быть мусульманином. Короче, может... Нет, смотрите, вы, история Чечни, у вас... Хорошо, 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 пошла. Секунду, секунду. У вас Кадыров Рамзан это чемпион и красавчик, герой вообще. Полный. У вас мусульманин, оказывается, может быть мусульманином, защитником Корана и чеченцев, но и при этом, при всём, пехотинцем Путина. То есть ваш ислам, я на него плевать хотел. Секунда прошла, Эндгера, нас задолбал. Нас, чеченцев, нас, чеченцев, задолбал ваш ислам. Хорошо, то туда, то сюда. То вы можете у арабов принимать, то вы можете у русских. Вы не брезгуете. Мы вас щуки, мы вам надоели, вам, евреи. Нам прекрасно. Анди Дюро, по-братски, Энди, у меня вопрос один, по-братски, не перебивайте. Да, Анди Дюро, да, мы вам щуки, мы вам уже надоели, я понимаю, ашла, цхьа хаттар дара сан. Вот, смотри, ты говоришь нохчалла, нохчалла. Смотри, хьо нохчо вуй ала суна, вот хьо Европе, скорее всего, не надо перебивать, я вопрос задаю. Вот хьо Европе аш вуха, ты сбежал из родины, хьо нохчалла, хьо нохчо вуй или вац, ала суна? В смысле сбежал из родины? Я что, должен жить в пещере? Я не могу выйти из неё? Я не понял. А нохчо должен до конца там сопротивляться, хотя хьо нохчо. В смысле, кому сопротивляться? Своим, что ли? Типа тебе сопротивляться, который за Кадырова пойдёт рвать? Пишут, пришли эти оккупанты, не Я лично не хочу тебя убивать. Я не хочу лично. Не, сабар де, но ты так говоришь, как будто только мы против друг друга воевали. Ты говоришь, что вот русаки, не русаки, да? Так друг друга воевали, твой Кадыров с кем? Сопротивляться против них, ала суна. Во время Кавказской войны были абреки. Да, во время Кавказской войны абреки были. Всегда были абреки у нас. Вот почему ты не стал абреком, так же в горах не А кем я стал? Чурбан. А кем я стал? А кем, кто я? Ты? Чурбан. Тупорылый. Я кто сейчас? Ты хачом стал, хотите, Ну я кто сейчас? Хо? Чечено говорят, за которым, как ты, разговаривающий на моём языке родном, ублюдки, будут бегать за мной. Пытаются узнать, где я нахожусь. Да, я самый что ни на есть абрек. Алло, я самый что ни на есть абрек. Чё ты орёшь мне? Ты слышишь меня? Я тебе говорю, во-первых, я на твоём языке разговариваю, я не владею. Я не владею ивритом. Хаттар делча ладугӀуш вуй хьо? И, во-первых, да, кем ты стал, ты являешься чеченоговорящим, чуьхти кхетий. Давайте без аргументируй. Давай без оскорблений. Не, пускай оскорбляет, но свое оскорбление я просто послушаю. Арман, если у тебя есть время, вот, посидеть тут, поговорить с этими людьми, то без проблем. Если ты занят, например, должен уйти. Не, я могу, в принципе, ца проблема. Антитеррор. Антитеррор. Подписаться дина у нас. Чтобы, не, подожди, Парма именно за одну тему чукхайкхина вара, чтобы вот этот, история чеченцев, спросил у него, почему он говорит так, сяк. Но так как у истории чеченцев нету никаких доказательств тому, что он говорил, Пармат имеет право уходить из этого эфира. Его тут никто не держит. А вот если Пармат хочет вот дальше дискутировать, то нормально. Вот одного отключать будем, второго включать будем. Вот это, давай без этого бардака. Кто-то задаёт вопрос, тот отвечает, и не путается между ними. Вот мы слушаем вот этих двоих. Извиняюсь, что тебя отключил. Вот я тебя включаю. Если есть вопрос, задай ему, пусть он ответит. Эман, я знаю, что заметил. Когда он самый первый меня оскорбил, ты его не выключил. А как Не, не говори так, не говори, есть запись. Вот смотри, когда он начал тебя оскорблять, я тебя включил, ты начал его оскорблять, я подождал. Конечно, ответно его начал. Хорошо, включи, давай запись пересмотрим. Самым первым он меня оскорбил, как он сошёл. Ты его вообще Потом ты, вот, как бы, вы же не можете вот Конечно, я его оскорбил, потому что так я цехайда. Конечно, я его оскорбил. Но его ты не выключил. Админка, я могу сейчас. Меня никто не может теперь отключить. Алан, отключили, не отключили. Просто хейти, антинохчалла. Вот ты говоришь, вот нохчи, Антинохчалла баха, аргументировать не. Вот, законный антинохчалла во, ладно, ну, аргументировать не. Ты говоришь, вот нохчи хул. Ну, аргументируй. Нохчи хул. Давай же нохчалла достанем. Вот нохчи моя вообще, да, хейти. Ну, аргументировать не. Мо законный, скорее всего. Хорошо, аргументировать не. Я аргументирую, я тебе говорю, а ты ещё не знаю, с какого ты тейпа. Как мне понять, если ты не знаешь чего-то, то уже имеешь право. Который разговаривает реально на чеченском языке. Нет, кар, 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 вообще, къамел дара чула, къамел де, вай цахь, короче, я не знаю, мастер, свободнее, свободнее, да, надо. Просто-напросто, короче, гӀовни ца зударий бац базара болу. Ца махьаш вехаш, короче. ГӀовни ладе, маста яц хьуна сан, братан, ца жин боьрша хили, да, боьрша къамел де, а дас нанас хьуна боьрша стаг муха хила веза, боьрша стага къамел муха дан деза, Ӏамийчух тера дац. Ӏамийна хуур дара хьуна боьрша наха къамел муха дан. Нохчи вац чеченоговорящий жуьгти ву боху. Ца успокоиться дай, да? Ца истерить ца деш, аргументировать не хьажал, а хӀара, хӀара до, нохчаллехь хӀара дохуш дац. Хьо тайпанара мила ву, бу суна ца хаьа, бу суна де ца хаьа, хьо тайпана мила ву, тӀаккха хьо юкъ чеченоговорящий хӀинца, яхӀуд юкъ хьо, хьуна хӀинца тайпана, мила тайпана ву, мел ца хууш волу нохчичунга. Чеченоговорящий иудей аьлла йиш йолуш ву хьо, вуй? Нарт, ассаламу алейкум. Ва алейкум. Хьан мича ду, брат? 567. Папа, Кендра, валла. Во-первых, папа, алитлах, я ему ответил. Смотри, я свой вопрос хочу сформулировать, я полностью вопрос, кстати, мне микрофон выключаешь. Нет, ты не вопрос формулируешь. Ты говоришь, что я чеченоговорящий иудей. Ты можешь спокойно поехать, спросить, пешхойш мичахь Ӏаш бу, тебе пальцем покажут. Суна пешхойш мичахь Ӏаш бу, не надо мне вопрос задавать. Ты мне говоришь, что я чеченоговорящий иудей. Аргументируй свою позицию, не надо формулировать ничего. Я тебе формулирую, аша. Я опять спросил. Я не знаю, с какого ты... Не надо меня спрашивать. Меня спрашивать не надо. Ты уже сделал утверждение. Меня ничего не спрашивая, ты уже сделал, ну, утверждение, что я чеченоговорящий иудей, там, да я жуьгти, там, и так далее. Теперь со вицвийти, вопрос задаваться деш, аргументируй. Мича, на чём основывается твоё это утверждение? Или хьайн место у параши ю, али признать ты, во, параши чу дагӀу. Я признаю, что ты родился возле параши и вырос там. Почему? Во-первых, когда я... Что делать ночью, это не диалог, это взаимное оскорбление, это выглядит очень смешно. А что он оскорбляет? Я ему аргументирую. Почему он не в лучшем свете. Я тебя ещё не оскорбил. Оскорбил меня. Вопрос. Собаде сейчас он попробует. Хорошо. Собаде, секунду. Оскорбление ахьийна уже, со яхӀуд вуй, со хӀара вуй, важа вуй. Я тебя не оскорбил, я говорю, хьайн дешнаша жоп ло, боьрша стаг ву сан. Нагахь санна хьан бох жоп дала, жоп доцуш, хьо просто болтать деш хилий хьо, хьо боьрша а ца бохуш, тӀаккха дӀаяьлла боху ас хьоьга, хӀинца хьо оскорблять веш вац. Это в твоих руках. Ты сам себя оскорбляешь. Если ты говоришь бух бохуш просто-напросто, ты накидываешь, так хьо боьрша вац нохчийн, тем более вац. Это ты сам делаешь, в твоих руках твоё оскорбление или твоя честь. Со хьуна, я тебя не оскорбляю. Давай аргументируй. И вот историю чеченцев, он примерно дин дуьйцуш ву аьлла, цхьа борша ца хеташ, цхьа хӀума хуьлийла. Что тебе не понравилось в том, что он говорит, там, мичахь мича бучу хетта или харц дерг дуьйцуш динехь хетта? Просто вопрос задай по теме религии. Я понимаю, у каждого есть адвокат, Мейсрам адвокат, ты его адвокат, антитеррор, сам хетта. Нет, я не его адвокат. Просто, чтоб хороший диалог был. Не влезай, я разговариваю, не влезай, да. Хорошо, смотри. Во-первых, давай тебе уже по полочкам сделаю. Ты говоришь, нохчий хуьлу. Хорошо, я говорю, давай вай нохчий хир ду, вай по-нохчийски жить будем. По-нохчийски, по-нохчийски вац хьо, это во-первых. Почему? Потому что ты спешал, ты сам признаёшь, что ты, да, говоришь, а чё мне там, а мне там не надо, вот, пример, ты сам это, да, подтверждаешь, хотя. Во-первых, ты с родины сбежал, что я сбежал? По-нохчийски вац хьо уж автоматически по-нохчийски. В смысле нохчий вац? Нохчийчуьра араваьлча, нохчий ца хуьлуш хилча, хьо хьоьца команда аьлча, Ӏама вац нохчий, потому что вы ни один из вас не вырос в Чечне, не живёте в Чечне. Вы все родились в русне и воспитаны на руснявой вот этой менталитете. Вот ты, маэстро, психоделика, все вы выросли в русне. Это ты ложный. Вы тем более тогда не нохчи. Если нохчийчуьра араваьлча. Я так, если по этим аргументам говорить, больше вас нохчи, потому что я больше вас жил в Чечне. И в войне, и две войны в Чечне прошёл, и ещё жил после этого, и Кадырова прошёл, и все эти беды прошёл. И потом чуть-чуть вздохнуть себе на старости лет, короче, вышел из дома. Никакой войны не было, никакого защищать, нигде умирать я не должен был. Я просто выехал из республики. Твой аргумент — это полная лажа, ты себе ногу выстрелил. И всей своей команде, они, вы же знаете друг друга, что вы все в русне выросли, что вы никогда в Чечне, наверное, и не были. Как ты словами крутишь? Хорошо, смотри. Я в Чечне родился, я в Чечне вырос. Следующее. Смотри. Ты в Чечне так разговаривать народ привык, да, что чеченский. Ты говоришь, ну да, бывает, чеченский настолько. Не влезай, да, сац, там, сабар ты. Ты как себя оправдываешь? Ну да, я там в Чечне был, две войны, да, я там в подвале сидел, боялся выйти, пукнуть боялся, да. Ты вот так, да, мне сейчас рассказываешь, интерпретируешь, хӀинца. А хьо по-нохчийски, хьо нохчи вац хьо опять же, хӀинца. Во-первых, да, да, да. Когда у тебя на родине беда случилась. Повтори это ещё 10 раз, может, сам поверишь в это. Словами моими крутишь, хӀинца. Ты слова крутишь, ты просто свой уровень, да, низкий. Ну, это, да. Ты интерпретируешь так, я, да, я там, да. Давай, цхьа жимма са дӀа, короче, истерить до. Я тӀаьхьа до, цхьа, может, другой что-то разумное скажет уже. Квардино истеришь, как, не знаю, как последняя проститутка. Хьайн бух боцу къамел ма де, иштта юкъара жуьйтар дац, хьо зуда хьо ма дара долу. Чохь дӀа мел вайнарг юккъе хийцало дера, цаьршинна юкъахь диалог яра хила езаш, но Там оскорбление чухо еш иштта дӀадала цигахь, просто конструктивный диалог не получился. Просто шайн далахь хаттар цо цхьа, делахь аса дин тӀе кхечу кхара ду-кх аьлла, хӀара бош ца хета суна именно поэтому аьлла. Цхьа хаттар иштта ло аьллера суна. Не, а просто вопрос, ду. Со нохчи вац аьлла, он типа по аргументам проходится и приводит, что со Нохчийчуьра дӀавахана, я сбежал, оказывается, все, кто уезжает из Чечни, бегут из Чечни. И сегодня, короче. Со Нохчийчуьра дӀавахана аьлла, со нохчи вац боху. Это был его первый аргумент. По этому аргументу всё просто. Цхьа крутить деш вац, цхьа хӀума дац. Он сам никогда не был в Чечне. Он настолько в русне пропитался руснёй, что даже шен мотт бийцина, он уже шей группе чохь Ӏаш, они постоянно уже гуш хуьлу кхунна цхьа Россия хьалакхиъна саг. Я же не тупой, суна дукха ма гиний шу. Уже шен цхьа привыкнуть, шен гӀазкхи мотт буьйцу цо, да, нохчи мотт цхьа жима кегга беш, короче, цхьа акценти царна бийцу. Буьйцу цхьа Москва хьалакхиънача. Это типичный, короче, Москва, где-то в Саратове, я не знаю, Ростове выросший чувак. Да, по его аргументу, я больше не чеченец. Всё, дальше идти, дича, вялый. Хорошо, тут у меня не получилось. Ты прав. Давай ты где по второму аргументу, нохчи вац аьлла привести, он переходит, короче, вот там и он и истерит, короче. Там разговора не получится. Критиковать дам харун, вара хайон да, парма. А, нохчи, а хуйла. Тхо обижать ма де, баха тас та, разный момент аш халар. А, хӀокху, короче, язош бу шаьш лата дахьар бохуш, видимо, вопрос догӀу, я не знаю. Фриман, цхьацца латош далийтан цаьрга вопрос. Язош бу. Иза разный момент аш ту, цо бахьар, разный момент, араваьлла, Нохчийчу сбежал, короче, нохчи вац боху, цо Нохчийчу. Дела, вай цхьацца хӀума ца дича ца долу, тӀаккха выехать динарг нохчи вацахь, я бусулба верг нохчи вацахь, это так не работает. Каждый чунна шайн дика хуур ма дай шайн хьал. ХӀара оккхахь вара, хӀара нохчи вац, хӀара бусулба вац, хӀара нохчи вац бохуш хӀумаш. ДӀадаккха дезара вай юкъара. Нарт, мичара ву, брат? ХӀокхуза ву цо эр долуш санна боху хьуна. Нарт, откуда? Очередной там хаарон, хьарма, вара хайон. Ха, ха, дага, ха. Очередной да ха бу, куду цхьа масал дали, дари аз бусалба дин очередной. Масала, сириец да гон он а Къуръан да далош, я чу вел а дуьйцу, Аллаху акбар дац, ал грамматика я, тхун тӀех дуьйцу. ТӀех а, он элементарно боху. Хьуна ур-атталла и грамматика ца хаьа элира. Элира цо? ХӀун грамматика, мича? Арабского языка. Очернить дин, ислам очернить дин. А Къуръан тӀе цо, хьуна Къуръан Ӏамор ду, аьлла, и хьуна элира, хьо цитировать веш хьуна со. Со руснехь ву, хӀара ву, хӀара ву. Со хьан хенахь хир вац, хьуна гина гал. Хир вац, не, суна гина а дац, со ваьлла жима ву, хир ву, со жима ву ваьлла. А, очернить дина бу, хӀун дина бу, ца кхета со, а хӀун дина вообще, ша дика. Собар дин, со чекхдаккхийтан, со. А, ислам дин очернить дина бу, ца очернить, а, цуьнан аьлла боху со. ХӀун дара яр, хӀун яьлла яра ас тун кхала? ХӀинца вай хьуна хьайн Къуръан Ӏамор ду яра ахь цуьнга, эцу сирийце. Ха, да, ха. Эцу сирийце вон тӀаккха и аьлча, цо хьо аьлла, хӀун бац, цо Аллах ду, Дела вац, хьо бан бакъдерг дуьйцуш, хьо харцо дуьйцуш ма ву, элира цо. Къуръан Ӏамир ду аьлча, ас Къуръан Ӏамир ду аьлча, цо харцо дуьйцуш ву, элира цо, элира. Ахь цунна иза грамматика тӀехь веш волчу хенахь, хӀокху хӀара ду, важа ду аьлча, цо элементарно хьуна даже. Цо хӀара ду, важа ду элар, ас хӀара ду, важа ду, хьуна грамматика ца хаьа, элира цо хьоьга. Хьенехко, менехко важа элар, ас и ду, важа ду, и ду элар. Да, да, очернить дина. Цо эцу эфирехь вацара сайн. Да, да, да. Собар де, ма де. Существенный аргумент, да, иза. Бо, аьлли, ца аьлли. Субханаллах, Бакр, сура Бакр тӀе дӀаволавелла бас. Ша дерг хаьа, уьш дойзу. Ха, ха, суна полный Къуръан дагахь ха, от А до Я, я его знаю наизусть. Алло, хазий шуна? Хаза. Хаза. То, со гӀалгӀа ву, алхьамдулиллах, бусулба саг ву. Я слышал, здесь шайтан антитеррор сюда зашёл. Царна къамел хьаьжча, Хьан чу веа вара йо, ашхьаду билла, дика веана, дика веана, хьан дуза вайн. Хьан дуьхьал болх, Дала мукъ лахь, болх бу хьуна. Но хьоьга цхьа хӀума ала лоьлу со. Кхин Боху суна, дуьхьал боху, жимма тӀаьхьа сабар хьо, ваши, собар де хьайн. Пытаюсь для людей, которые толком не знают. Ваши, ваши, собар де хьайн. Собар де, собар де, дай, хорошо, дай, собар де, микрофон, дай, ши вистовчу. Аланойн кӀант, жимма тӀаьхьа сабар хьо, суна дуьхьал боху бе уже ши-кхо шо ду. Ши-кхо шо хилла совнах ду кхин, суна дуьхьал боху бе. Жимма тӀаьхьа сабар. Хьан дуьйцал хьайн, фу даш вена? Нарт. Фу ала валаро, хьан дийцал хьайн, Аланойн кӀант. Нарт, хьо Европа вуй? Ву, ву, хӀа. Директор ЛГБТ вац хьо? Вац, хӀа, цига Тумсо вахтина ас. Бусалба нах бен дӀа ца оьцу цига. Палестинчу поддерживать деш бу. Хьажал, къонахалла дуьйцуш вуй хьо, нохчалла дуьйцуш вуй хьо, хьан юьхь хьагайта, хьайн саг вали. Юьхь хьагайта, хьайн саг вали. Хьуни? Хьан юьхь хьагайта, хьайн саг вали, газ. Хьуни? Тири, ас цӀа ду хьуна, хьан саг вац. Хьуна гайта бу. ШолгӀа ду, хьажал, хьала дугӀу хьайн. Эй. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, сех ма ло. Мила? А юьхь хьайн гайта бу, хьайн гайта бу, а юьхь, сан юьхь ган лууш ву. Ай, кӀант. Обезьян. Сан юьхь ган лууш ву, Аланойн кӀант. Хьан юьхь-м ган лууш вац, но ган еза хьан юьхь кхин. Ган еза, хьан юьхь ган лууш ву, лууш ву, юьхь гайта ма йогӀу ас. Хьан юьхь хьагайта, хьайн мичахь ву, хьайн мичахь. Сан юьхь хьо ган лууш вуй? Вот Осло мичахь хьан, Норвеги? Собар де, ца ош йомаш ца йиш. Собар де, собар де. Осло мичахь хьан? Хьайн кхеташ ца беш, хьайн личку скинь, где ты конкретно находишься, свою фотку. Давай, давай, ла хӀокху чуьра. Гой хӀара кхун группи чуьра, Аланойн кӀант йо. Зударш юкъе вахаян, хӀунда динарг ца йойуш, хӀунда динарг ца йойуш, и де боху. Иштта бан ду хӀара. ХӀорш соьга со нохчи вуй, ваций бохуш, цхьа къамелаш еш бу, представь, да? Нарт, вот видишь, там чеченец, христианин, кикни его отсюда вообще. Ца кхета. А дитаев новкъа да вуй, чеченец, христианин дон. Христианин вахал шу ду бара цо? Ну, чеченец, христианин вахал кикнуть ве бар цо. Валериус вайниг архос бо. Вообще да архос кузер бале. Интересно. О, гца, о, го. А, бат, хаба, хавари. Го, хец. ХӀорш нохчи бу. Нохчи я. Кобужни, хьо ма вац кхин цӀена нохчи ма дуьйцу хьайн. Юкънехте. ХӀорш нохчи бу, хьо тӀаккха кху чӀогӀа цӀена нохчи, тхо даций, тхо дуй даций бохуш хьо. Со аса ца боху, а цӀена нохчи. Ах, тхо русня ву дума боху, ой, русня ву нохчи чохь. Со нохчи чохь. Русня ву, менталитет царна хьалкхен дукх шу. Юха цӀена юьйцу зударш юкъахь, шайн меттан дола ца далуш, шайн гӀазкхиш. Шайн гӀазкхи зудбершна юкъахь, короче, и боьхамаш йийца кхе. Ахь яла ца боху, юкъе яххи, постоянно ахь суна, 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 схьа вообще цӀе а ца яьккхина кху чохь. Ахь тхо команда ю аьлла, цунна накъостий царна тхо бара. Вот, хьан и хӀинца иштта лаг цунна команда, я уважа цунна команда, я не знаю. Дер ву иза. Сом вац. Хьо ас яьлли, хьо вообще ас хьахийний? Ахь тхо тӀе маситтан цӀе яккхи, ма ас хьо хьахийний, хьан цӀе яьккхина ас? Яьккхира, яьккхира. А, тӀа бехк бу, ца шу тахар ву. Ас оьзда доцунаш ца дитина, я хӀокху ца дуьйцу, ца дуьйцу. Ну, оцун бан дац, короче, оцу история честнее, я. Цхьа чӀогӀа, цхьа тамашийна цхьа. Русня вай, запах, чуж ведар со, короче, да, цхьа буьйгӀа цӀена юьйцу зударш, цхьа вообще, цхьа гӀиллакх, гӀуллакх вообще нохчалла боху ду. Цунна хьожа йойуш нах бац, цхьа истори юьйцуш бу нохчаша. Просто ма дӀаяьлла вай положение яьлли нохчий, вай хьожа ца йойуш болу нах бу-кх вайна вай истори юьйцуш, вай дебилаш ю бохуш, вайна тӀехь, короче. Шайн болх беш дац, нормально шайн Ӏаш. ХӀинца ас ши дош ала мегар дарий хьо ваьлча, хьо ваьлла валахь? А со ваьлла. Мегаш ду. ТӀаккха эр дара ас. Ахь боху, хьалхо элира ахь, тхо нохчий шан къордийна шу ислам бахара-кх. Бахарий, нам, чеченцам, надоел ваш ислам. Да, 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 вот именно. Нам, чеченцам, аьлла, обобщить деш, определённая группа людей, которые вот вам надоел. Ислам, вот, определённой группе. Конечно, вы чеченцы уже нохчий ду, да. Кхин группанаш ма е, которые. Наша определённая группа, это наша определённая группа, она и является, скажем так, поездом чеченской нации, потому что только мы интересуемся национальностью, и только мы являемся националистами. Никто другой не является националистами, все хотят, вы, кто-то, кто против России из вас, хотят вывести нас из-под России и подсунуть под арабов, под турков, под халифат, под бусулбанат, короче. Это то же самое рабство. И только мы, кто не туда и не сюда смотрим и стоим на, скажем так, впереди национализма. Следовательно, мы имеем право отвечать за чеченский этнос, потому что только нас интересует его культура, его первобытный дух, его предки. А вы, мусульмане, которые приняли ислам, приняли религию, которая называет наджасом наших предков, то есть нечистью. Вы не можете никак быть частью нашего этноса, нашей национальности. Конкретно. Так, подожди, до того, кого не дошёл ислам, нет никакого. Я так понимаю, ты являешься... В исламе прямо в Коране сказано, что неверующие и многобожники являются наджасом. До них не дошёл ислам. И что? До родителей Мухаммеда, до родителей Мухаммеда тоже не дошёл ислам. Но почему-то Мухаммед сказал, что его мать и отец в огне. И что он хотел попросить прощения для своей матери, и Аллах ему не позволил. Тогда он попросил дать ему разрешение пойти на его могилу, на могилу своей матери. И Аллах ему это позволил. До них тоже не дошёл ислам. Подожди, ты в кого веришь? В солнце, да? Как наши предки поклонялись солнцу, да? Собар де, цкъа шимма дуьйцуш ца хеза. Кто говорит, что не дошёл ислам? Я говорю. Что ты говоришь? Давай, хьо юкъ ма кхиссало, хьо юкъ ма кхиссало, цкъа хӀара валлалц. Не дошёл ислам. И что дальше? Да. Смотри, до тех, до кого не дошёл ислам, они, возможно, не будут в вечном огне. Кто тебе такое сказал? На чём основан этот тезис? Хадис, ты можешь даже сейчас загуглить. Нет, да, приведи хадис. Не, не, сейчас не вмешивайтесь, подожди. На чём основывается это твоё утверждение? Я ничего не делаю, я тебе задаю вопрос. Ты же делаешь утверждение. На чём оно основано? Что до тех, до кого не дошёл ислам, тот не будет гореть в аду. На чём это основано? Возможно, я сказал, возможно. Ну так ты себя мусульманином считаешь? Конечно. Ты же только что навет возвёл на Аллах, на ислам, на Мухаммеда. Смотри. Мухаммед говорит, что будут в огне, а ты говоришь, что, возможно, не будут. Так ты мусульманин или нет? Он сказал, в вечном огне будут. Да какая мне разница, вечно, не вечно? Большая разница. Ты коверкаешь ислам под себя. Нет, ислам до кого не дошёл, тот не будет в огне, ты говоришь, правильно? Ты самоучка. Ты самоучка. Хорошо, хорошо. Ты сказал, что до кого не дошёл, до наших предков, типа, не дошёл ислам, и типа они не будут в огне, в аду, да? Ас хьо муьлхха хайон? Я сказал, возможно, они не будут в вечном огне. Ты понимаешь? Мусульмане тоже могут быть в огне, но не вечно. Они мусульмане тоже могут быть так, да? Да, те, кто... То есть не мусульманин тоже выйдет из огня, да? Нет, не мусульманин не выйдет. Так наши предки не были мусульманами, а ты говоришь, что, возможно, они выйдут. Так до них не дошёл, таухид не дошёл до них, таухид не дошёл. До матери Мухаммеда и его отца тоже не дошёл ислам. Вот именно, это уже... Но они в огне. Но, возможно, они не будут в вечном огне. Возможно, не будут. Я не утверждаю. На чём основано это утверждение? Загугли прямо вот сейчас. У него есть свои люди. Ты же утверждаешь? Зачем с ним спорить? Ты же утверждаешь, у тебя основания утверждать такое, это типа, если что, говорю, возможно. Ну, это же что-то, утверждение, возможно, они выйдут. Смотри, хьуна ма хаьа, по-любому есть такие острова, где люди живут как в каменном веке. Ты же знаешь, есть такие острова у нас? Есть, есть. Есть. Да. Где они палками там до сих пор ходят, себе там мясо добывают. До них ещё ничего не дошло. Они не знают, что за пределами их острова. Они не знают. Они же не виноваты, что до них не дошёл. Они не виноваты. Ну, я тебя слышу сейчас, я тебя слышу. Ты это говоришь, я согласен с тобой. Но в исламе, чтобы такое утверждать от имени ислама, на чём ты основываешься? В тебе сейчас, ты говоришь, здравый смысл. В исламе его нет. Но если ты говоришь, что тот здравый смысл, который ты говоришь сейчас, он есть в исламе, то покажи мне его в исламе. В тебе он есть, я его вижу. Я с ним согласен полностью. В исламе он где? Например? Хазин, хазин. Армат, хьажал, хьан цхьа дуьйцур ду, и хатас, я послушал. Ты говоришь, что в исламе нету здравого смысла. Смысл, самый главный смысл ислама, чтобы служить только Творцу, только Создателю. Нет, ни одной религии. Творец кто у вас? Это имам в мечети, да? Подожди. Вот он у вас творец. Это в твоём. Ты, наверное, подожди. Эй, эй, ты, наверное, у шиитов, ты, наверное, у шиитов религию брал. С тобой когда-нибудь связывался Творец, чтобы быть ему покорённым, покоряться ему? С тобой он связывался? Как ты можешь говорить, что ты покоряешься Творцу, в то время как ты покоряешься просто говорящим головам от имени Творца? Как ты такое можешь утверждать? А как ты можешь утверждать за религию своих предков? А как ты можешь утверждать за религию своих предков? Ты от кого это берёшь? Хармат, хьажал, ты меня выключаешь, ты выключаешь микрофон, не даёшь мне досказать. Я с вами по одному хочу, чтобы был какой-то конструктивный, А я отвечаю на твой вопрос. Диалог. Я отвечаю на твой вопрос. Ты один говоришь, потом другой говорит. Ты вмешался в наш разговор. Да, я с этим закончу сейчас этот вопрос. Открывай Сахих Муслим, 203 хадис и 976 хадис. Передают со слов Анаса о том, что однажды какой-то мужчина сказал: «О посланник Аллаха, где мой умерший отец?» Он ответил: «В огне». Когда тот повернулся... В вечном огне? В смысле в вечном огне? Тебе надо уточнять, вечный огонь, на час он там огонь. Тут видишь где-нибудь... Ну, ты же понимаешь, ты тут видишь где-нибудь, он на час в огне? Не, не, Сармат тут прав, тут Сармат тут прав. Он же в огне не за плохие деяния, а именно конкретно потому, что не был мусульманин, там имеется в контексте, получается. Тут нигде не говорится, что он на... Тут нигде не говорится, что он там на 2 часа в огне, твой отец. Он не отвечает ему так. Тот его конкретно спрашивает: «Где мой отец?» И он отвечает: «Твой отец в огне, он в аду». К сожалению, ему не повезло. Он умер, прежде чем я пришёл. Когда тот повернулся, продолжается хадис, чтобы уйти, он, посланник, позвал его и сказал: «Поистине, мой отец и твой отец в огне». Следующий, 976. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен, сказал однажды: «Однажды, когда пророк навестил могилу своей матери, он заплакал, и заплакали те, кто был вокруг него. Затем пророк сказал: „Я попросил разрешения у своего Господа просить для неё прощения, но мне не было это позволено. И я попросил разрешения навестить её могилу, и мне было разрешено. Так навещайте же могилы, ибо они напоминают о смерти“». Цунна ответ, ну, раньше он вопрос включить, видимо, он. Сармат, вопрос дальше. Смотри, смотри, у нас мазхаб шафиитского. Смотри, я тебе читаю. Меня здесь слышно вообще? Шафиитский мазхаб. Да, слышно. Да, здесь слышно. Давайте по очереди говорить, Вежери. Дайте я просто Пусть это Всевышний дуа сделает, этого брата наставит, иншаллах. Пусть тебя Аллах наставит, иншаллах. Сейчас мы говорили про покорность Творцу, видишь? Так я очень люблю доказательства налицо. Мы продолжим эту тему. Да, да, сейчас, секунду, секунду. Сколько врат в ада? Сколько врат? Я тебе только что же говорил, когда ты сказал, что мы покоряться у меня ислама, смысл Творцу, покорности. Вот я очень люблю, я очень люблю доказательства налицо. Вот тебе доказательства налицо. Когда привели слова Аллаха, слова Мухаммеда, чувак сослался на Шафия. Когда я ему сейчас приведу Шафия, который дозволяет жениться на родную дочь, он спустится еще ниже и в итоге дойдет до имама сегодняшнего в мечети. Так что не говорите, что это не наговор, так что не говорите, не говорите, что вы покоряетесь. Где доказательства, что это кафир на имама Шафии сделали наговор, не сделали? Где доказательства, где? Я про ислам тоже могу много Доказательство, что это кафиры не сделали, лежит в его трудах. И в хранителях ислама. Ты меня вообще не слушаешь, ты задаешь вопрос, слушай ответ. Доказательства в иджма и в трудах вот этих таких же великих ученых, как Навави, как Ибн Таймия и других, которые ссылаются на его слова и приводят. Чудик. Кто знает труды? Да вала на вас, того, ну, ты таня, что он мат бис, а мел да, он диши, ну, что бац. Теперь я продолжать, я продолжать, свободиться, валите, свободи, на вас, чаковая, да, выступ. Ай, сабар шорт дар са сатьян бац, кто уден здесь халгар, чувал, лерк хадулус. Ала, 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 сова, ала. Валлахи, хьан цӀа товр аьнчо, Сармат, ты Бога видел, Бог тебе сказал. А религию отцов откуда ты, от кого взял? Тоже от говорящих голов получается? Что религию? Я религию отцов говорил раз? Какая религия отцов? А в чем твоя религия? В чем заключается? Неверующий, У меня вообще религии нету. Я верующий чеченец. И все. Язычник. Я не буддист. Ты в кого Я не буддист, я не служу китайской или индусской цивилизации, я не мусульманин, я не служу арабской цивилизации, я не православный, я не православный, я не служу Российской империи, я не католик, я не служу Римской империи, я только чеченец, я служу только национальному духу чеченцев и предков. Вот национальный дух, чеченский национальный дух нохчалла ди, примерно, Ӏадаташ олу. Ди, олу. Ӏадаташ, Ӏедал олу, Ӏадаташ ца олу, Ӏедал олу. Бусалба динца хьокхудина луш долуш долу хӀума цигара ахь дӀадаьккхачул тӀаьхьа хӀун ду цига? Что у тебя там остаётся? Бусалба диница хьакхаделла долу ахь цигара цхьа масал дайла дӀа дуьйцур ду-кх вай тӀаккха. Нохчийн Ӏедал бусалба дине полностью босна чу кхета ши Ӏедал ду. Да, Сармат, я одно скажу, если бы не религия. Цо собадеца, къамел деш ма ву тхоьш, собаде. Да. Нет, ты понимаешь, что посредством ислама, посредством ислама, посредством этой религии, систематизировав это, вот этот исторический путь, примерно 200-300 лет, который Ничего подобного. прошёл твой народ, он сохранился именно посредством ислама. Ты это понимаешь? Ничего подобного. В смысле? Ты же любишь факты. Ну, в прямом смысле. Японцы, что там, тысячи лет существуют, и никакого ислама. У них вообще запрещён ислам. Китайцы существуют около 5000 Ты хочешь сказать, что они на тех самурайских своих традициях остались, что ли? Зачем они должны быть на самурайских традициях? Времена меняются. Жизнь Ну вот, точно так же бы и чеченцы изменились бы. Чеченцы что, не изменились? Чеченцы на лошади, в папахе и в национальном одежде ходят, что ли? А? Внешность и одежда это не является корнем, духом национальности. Я именно кодекс говорю. Ну, кодекс есть в Японии. У многих людей он есть. Какой кодекс у них есть? Обычный ихний кодекс, кодекс конфуцианства и так далее, другие кодексы, много богатая культура. Всякие протестантские церкви есть, всё это есть, но это секуляризировано всё, секуляризм. В Японии секуляризм. Неважно. Ты говоришь, что чеченцы сохранились. Это важно, это основа. Это никак не важно. Ты говоришь про важность вернуться в пещеру. Ты совсем не понимаешь, о чём ты говоришь. С его дозволением. Твой национализм — это возврат в пещеру. Там голыми бегать по горам. Сабар, сабар дела. Сова, вместо тебя я скажу, что... Вопрос был задан Соваин, когда он сказал, что чеченцы, сабаден, секунду, когда чеченский идол, короче, бусалба дин вон цигахь ца. Систематизировать дин. И ши царна долуш долуш бусалба дин дӀадаккха цигахь, хӀума дуьсур ма дац. Я ему задал конкретный вопрос. Один из ислама, один пример, который схож с чеченским идолом. Можешь привести? Например, в исламе так-то, так-то, и у чеченцев точно так же. Айдалли. Один пример можешь привести? Без проблем. Без проблем. Хорошо. Слушаю. Не, зудбераш царна дехьан, ца валар. В смысле, не, зудбераш? Не материться, не курить, не... В смысле, исламе не материться? Основной, да, тут, не, это такие вещи, которые... Не, зудбераш, основное, чем разлагается общество, когда ценность женщины теряется. Когда мужчина... И в исламе есть ценность, в исламе есть ценность женщины? Конечно. Это как? Это заплатить отцу и купить у неё? Что? Заплатить отцу и купить себе жену. Это, а это у нас ценность. Этого не было, что ли? Выкуп не давали, что ли? Урду, Конечно, не было. У нас был договор с целым родом. У нас женщину не покупали, где ты можешь её бить, где ты можешь над ней делать всё, что угодно, и что никто у тебя не будет спрашивать за это. В исламе, я тебе говорю, ты заплатишь, ты платишь и покупаешь эту женщину, ты можешь её убить, всё, что хочешь с ней делать, и никто не придёт с тебя спрашивать, потому что ты её купил, это твоя собственность. Кто тебе это сказал? Я тебе это говорю. Ну, приведи факт, довод приведи. Вот как ты приводил из Навави, Сахих Бухари, приведи этот факт, что муж может убить жену, и никто за него не спросит. Или отец может убить дочь, и никто за него не спросит. Или сосед может убить соседку, и никто за него не спросит. Хорошо, давай проще сделаем. Очень просто. Не надо проще, приведи этот факт. Надо очень, очень проще. Нет, приведи этот факт. Да, да, сейчас приведу. Покажи мне, что в исламе есть наказание мужу за убийство своей жены. В исламе есть более этого. В исламе, чтобы муж доказал, что жена... Не, не, покажи мне это, покажи мне в исламе, покажи мне в исламе. Нет, не надо говорить, не надо. Болтать не надо от себя. Покажи мне конкретно место в исламе, что муж за убийство своей жены наказывается, или где-то наказывали, или что надо наказать. Можешь привести пример? Могу. Потому что сказано, если вы именно убить можно за прелюбодеяние только, примерно, или муртад хила еза. Нет. И если он, если мужчина убил свою жену, то ему следует вот такое наказание. Покажи мне. Если он не сможет обосновать, за что её убил, это наказание ему будет. Кто его будет спрашивать, обосновывать в исламе? Как кто будет? Так? За убийство жены, чтобы натянули какого-то чувака в шариате. И что чётко есть статья: за убийство своей жены в шариате наказывают, есть наказание такое-то, такое. Можешь привести его? Подожди. У тебя в адате такое есть? У тебя в адате вообще есть какая-нибудь статья прописанная? Нам это прописывать не надо, это то, чего Вот я тебе и говорю, здесь это тоже не нужно так прописывать. Если сейчас Это религия, она записана в 7 веке и кичится тем, что... Секунду, секунду, ты пытаешься сравнивать религию ислам с чеченским национальным духом. Нас не надо это где-то записывать. У нас это была война, государства не было, военного общества, постоянные войны, и как бы народ сам решал своими законами, всё решалось на месте. Судов, тюрем этого не было, времени не было для этого и возможности. Это каждый отец и мать передают своему сыну. Это то, чего делают эти все статьи и все законы, то, чего делают его чеченцем. Кто этого не знает, Кто этим не интересовался, кто этим не обучался, тот, он не чеченец, он может идти куда хочет, короче. Ему никто, нигде в статье он этого не найдет, если он воспитанием этим не пропитался. А в 7 веке, в твоем вот этом исламе, все это документировано. Сегодня ислам кичится тем, что у них все записано, у них есть писание, у них есть все статьи, они могут посмотреть, привести. А у вас что? Вы говорите, а у вас что у чеченцев? Ты сейчас говоришь, а у тебя какая статья? То есть у тебя она должна быть. Теперь ты покажи мне статью, где за убийство своей жены кого-то натягивают в исламе. Ты вообще с ума сошел. Это вообще обсуждать надо, даже не надо. Ты если хочешь это увидеть, узнать, 6, 5, 4 часов эфир, женщина в исламе, женское обрезание в исламе. Вот последний эфир. Можешь зайти и прям полностью все доводы, все аргументы, все доказательства, все источники, что женщина — это всего лишь собственность мужчины, созданная из его ребра и для его выселения. Все. Ты можешь посмотреть. А сейчас ты говорил, что чеченский, нохчийн Ӏедал цу юкъе бусалба дин дӀадаккха охьадужу. Я тебе задал один простой вопрос. Нохчийн Ӏедалехь ислам динехь долу цхьа хӀума юкъе дӀадехьа охьадужар долуш, короче, нохчий шиъ доцуш хила дезаш ду-кх и цхьа. Или цхьаьна догӀуш, короче, цхьа масал даьлла, нехан йоӀаца къойгӀазта вала боху. Нехан йоӀаца къойгӀазта вала, это у всех народов вообще присутствует. Практически. Антитеррор. ДӀа а вахана, нехан йоӀе дӀа а хӀоьттина, короче, ты туда-сюда. Это вообще общечеловеческий. До того простой хӀума ду ахь хьуьлла, оцо дийцина долу сан некъан, некъа тӀехь аварийначун сан сосед гӀо динера ас, и чӀогӀа доккха хӀума ду ас динарг. Обычный, любой чо дийр долу, любой адамашна нормальный долу хӀума ду иза. Кхузахь Ӏедал дац ахь дуьйцуш ду, къойгӀаза ца вала. Армат, я б тебе ответил бы на это, сабар до я. Может, он знает? Этот, я ещё дам добавлю. Ага. Сабар до я, Армат. Смотри, во-первых, я даже больше скажу, если бы не эта религия бы у нас сейчас, то я могу тебе уверенно сказать, по-нохчале, хьо нохчи вац хьо, и многие, вай, половина нашего народа нохчи хир бац, по-нохчале, если мы ислам оттолкнём. Почему? Я тебе сейчас поясню. Смотри. Как я упоминал до этого, смотри, ты убежал из родины, когда беда случилась. Смотри, автоматически хьо нохчи вац. Когда беда случилась. А ислам, перебивать ма веза, не надо перебивать. Да я ладно, да, короче, а аса, со вообще до того хӀума ца хета, да я ладно, хьожа ю-кх. Просто хӀума яц, да я ладно вообще. Муслим, жоп вистхуьлуьйтур вара я? Салам, вистхила лууш вала, хетта ца хоьттуш. Дийца. Ца хатте. Ахь собар де, хьо веглуш схьа а вац. Накъостий, хьайн Дела тӀехь собар де лаьцна. Собар де, хьо жима воцура. Хаза, Муслим. Короче говоря, ХӀа, собар, соьлуш ву, хӀа, собар де, соьлуш ву йо? ХӀа, всё, само Муслим. Адис. О, ну. ХӀун деш ву, Муслим, хӀун? Да, вачи, и хата чун дела. Так, командор, хӀума ду? Муслим, Муслим. Муслим, Муслим, да, чё хвалит вас? Со ма вар, нормально. Вопрос, вопрос, я тебя послушал, я тебя слушал. Да. Ты можешь меня послушать? Да, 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 конечно. Да, хвалит, ещё. Смотри, в исламе чётко обговорено, за что полагается смертная казнь, за что как бы убивают. Это вероотступничество, убийство за убийство, кровь за кровь, как говорится, и прелюбодеяние. Кровная месть. Да, другого там нету просто-напросто. И вот если муж убьет свою жену, он из этих трех вещей должен привести доказательства. Примерно. Самое распространенное, что можно будет, это и доказательство не так, это не его слова. Он должен привести свидетелей. И самое главное, что ислам внес такую директиву, что да, дайрам лелаш яр, дайрам дачинца лаьтта яр, дайрам эйликъи лелаш яр яхаш. Бусалба дин настолько честь женщины там сохраняется, что человек, который это говорит, он должен привести четырех свидетелей. И эти четыре свидетеля должны быть не просто какие-то люди там со стороны, а точно так же, которые не уличены во лжи, доверенные лица. Это просто невозможно практически. Настолько де, она кхалсаг сий лордя. Хаза он, хьо дукха, хаза къамел до, машааллах. Тхо дайша, собар де, хьо дукха, цхьа хьо хьайга делла долу хаттар хууш дац, хьо кхечу. Тхо дайша вуй, тхо дайша. Уьш ша Ӏийна, хӀинца ахь дуьйцург ислам дин ду. Собар де, хьо чекх ца волуьйту, хьайга делла долу хаттар, ты не знаешь. Ты вообще на другое отвечаешь. Вац хьо сан хаттаран, хьо сан хаттаран жоп луш вац. Собар де, собар де, хьо дукха. Саца, собар де ца. Собар де, собар де, собар де. Собар де боху. Собар де. Собар де боху. Собар де сан секунда. Хьажа хьо дукха. Ислам динехь шен зуда йийна волу боьрша стагана, цо свидетель вала вац, ца вала вац, и иштта хьа а валийна, и свидетель валийна, цо и ца вала вац, цунна хӀара, хӀара, хӀара наказание ю. Цхьа меттиг хьагайтам боху ислам динехь, аса болтать дийца боху. Просто хӀотта, уна, хӀара хила, важа хила, ислам. Тхан дайша дийцани, тхан дайшиг дийцани, кхетайо, шайхаший, майхаший бохуш болу цхьа. Бац, цара иштта и бурда юьйцуш. О, шу Ӏадат дицани дохуш ду кхара ислам дин, бохуш и тӀуьрга юьйцуш. Мы наслушались этой болтовни. А ты теперь, тебе конкретный вопрос. Сегодня интернет, сегодня уже другое время. Тебе конкретно задаётся вопрос. Покажи в исламе чётко, где прописано, что если муж и бьёт свою жену, то ему это, это, это. Всё. Если ты не можешь это показать, пожалуйста, избавь нас от этих уже повторяющихся мантр, красивых, в общем, этих разговоров про женщину, ба, си, дуаш, ислам дин ба. Пайхамар недостаток разума ю ба зудчун. Зуда тӀехь кхечи, боьха хӀума ю, ламаз духуш ду, вообще хӀума яа яц зуда. Если зуда цомгуш, я цхьа шена лаа ца луш, цӀийндас хьан йоьлла ши кӀорг дӀасабойтар аьлча, цо и ца дой, сатассалц маликаш неӀалт кхайкхор ду боху цунна. Зуда хӀума яа яц боху ас вайга, тахана ахь туькан чу оьцу йолу резиновый зуда юй для удовольствия. Всё, исламехь зуда вот как она оценивается, она больше там никто. Только производитель пушечного мяса. Обиженная, убитая, побитая и закованная в мусорный чёрный мешочек. Пусидуьц на вас, дийца. Сон 6 часов хьуна ца вахийна хьадийш, миллионами уьш деш маст яц, но ца соци. Хьо ознакомить ца вича вера ма вац со. Я тебе щас обязан буду показать, что такое женщина в исламе. Хьо хӀун дуьйцу, хууш а вуй хьо вообще? Хьайн ислам дин дойш ца хилча, ма де и повторять, и мантра яц, о, сий айдина ислам дин, я. Сий дожийна ислам дино. Ислам дин даьлла Хадижат зуда ю, йоккха ю, и Ӏарбо язычникаш хилар тера шайн демократи йолуш, къурайшичу и меттехь, шайн старейшин совет йолуш, шайн нормально Ӏаш буй, шар Мухьаммад, яха-яха дац, ша дерг тиран хила, Кадыров хила цигахь, сан юьртара вохуш, къурайшит вохуш, аша Хос-Юьртара вохучун просто ког некъ кхайкхабой, аса любойчун дӀатуьйтур ю шуьга бохуш. Кхетий, иштта Ӏийна вуй цигахь. Не только Ахьмад-Хьаьжин гергара стаг, Хос-Юьртара стаг шайна вохуш хилча некъ хадор вац. Шуна массара дӀахаийта боху, шуна некъ хадор шен мегар дац шуна. ХӀо юьртара стаг Ахьмад-Хьаьжин гергара стаг улле хьеха ца ву, шо юьртарчун некъ хьаьжча боху. Къурайшит вохуш некъ уступать бан безаш ву. Боккха стаг шена кегийнаш хьалагӀоттуш, цунах самукъа долуш, воккха стаг валахь ша уважать веш. Шена жоьжахати меттиг карийна цу чохь баха, ислам динехь пайхамаро. Ислам дине царна нохчи Ӏедале царна дохуш ду баха и. ХӀун коверкаешь баха? Не, подожди, если зашёл уважаемый человек, ты если встанешь, ты говоришь, что он в аду будет? Само аьлча хезар дара цу, собар дайшта. Мурад, собар дай. Если ты сказал, если человек станет из уважения к старшему, ты сказал, что он в аду будет? Да, если кому-то, дословно, цитата, слова Мухаммада, если кому-то нравится, что встают из-за уважения к нему, пусть приготовит себе место в огне. Смотри, смотри, я младше тебя, я тебе щас научу. Я тебя щас научу читать толкование. Там пишется. Толкование чего? Если вы берёте в авторитет, не перебивай меня. Если вы берёте в авторитеты человека, и из-за этого вы встаёте, то вы будете в аду. А если вы встаёте, это допускается, если вы встаёте из-за уважения к человеку, то это допускается. Это и где это говорит? И где это сейчас говорится? Не коверкай. Да, да, и где это сейчас ты говоришь? На чём ты основался, когда это сказал? Пиши, Google зайди. Не-не, мне не надо писать. Назови мне хадис, назови мне номер, назови мне толкователя. Назови мне труд. ХӀокху язош бу, приведите ему хадис боху, со ма делла сицолман. Бухари, 3331. ХӀара Бухари хӀун деш йолу, чу ара хӀунда ца йоккху? Мила? Бомбили, бомбили, да, да. Ойла, зудчун астач дестабилизироваться, да? Сразу. Угъыла. Худит ваьлла цу. Худела, шу чӀогӀа оьзда хуьлу со бардаш, шуьга доьналла дуй со вистхили, дуккха а юкъа шуьга со вистхилийта бохуш. Пармат хезий хьуна со? Хеза, хеза. Хьажал, аса масал дала догӀу. Смотри, если к вам в комнату зайдёт отец, то можно вставать и уступить ему место. В этом нет проблем. Это уважение. Но Не, опять-таки болтологию аш яшик. Вы просто болтаете. Вот, слушай внимательно, обучайся исламу. Имам аль-Бухари, Аль-Адаб аль-Муфрад, хадис 977. Абу Миджаз сказал: Муавия пришёл, когда Абдуллах ибн Амир и Абдуллах ибн Зубайр сидели. Ибн Амир встал, и аз-Зубайр остался сидеть, и он поступил лучше. Муавия сказал: Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: тот, кому нравится, когда рабы Аллаха встают из-за уважения к нему, должен занять своё место в огне. Запрещено вставать из-за уважения и возвеличивания человека. То есть, когда он вошёл и остался стоять, то все присутствующие тоже встают. А когда он садится, то все тоже садятся из-за почитания и возвеличивания этого человека. Именно такое поведение запретил пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказавший: «Тот, кто любит, чтобы люди вставали перед ним, пусть приготовит себе место в огне». Несколько людей хотят зайти как бы в дверь, и среди них опять же есть старший. То есть следует ли пропускать этого старшего или нужно пропускать того, кто справа? Когда имам Ахмад хотел войти в дом, и с ним был один человек курайшит, то имам сначала уступил дорогу ему, сказав слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям: «Уступайте курайшитам и не опережайте их». Если есть кто-то, кто имеет больше прав, чтобы ему отдавали предпочтение, подобно курайшиту, то ему уступают, так как Аллах выдвинул их над другими. Во-вторых, если оба этих человека равны в происхождении, в знании и в почёте, то тут нужно начинать с тех, кто справа. Однако, если среди них есть учёный или взрослый человек, то мы должны уступить дорогу ему. Всё, если курайшит есть, то уступаем курайшиту. Старший, не старший. А если нет курайшита, если нет прописанного по иерархии высшего, чем ты. Тупой аргумент был от тебя, такой тупой. Если зайдёт президент, ты же первым станешь. Да без разницы, что я сделаю, я какой. Почему без разницы? Я вообще никакого отношения к исламу не имею. Мы говорим про ислам. Причём тут я? Ну тогда не выпускай свой бред. Какой бред? Не имеет отношения он. Какой бред? Я не понял. Я понимаю, ислам это бред. Я согласен с тобой, но это не мой бред. Нет, нет, нет. То, что ты несёшь, это бред. Нет, ты говоришь, это мой бред. Ислам это не мой бред, братан. Я тебе привёл источники исламских шейхов. Я согласен с тобой, что они бред. Полностью согласен. Всё, у нас нету никакой непонятки. Следующий. Муслим, пал дукха дуьйцу. Дийца ца вуьту, дац стаг. Вопрос задать. Со хеш ву шун? Хеш ву. Кстати, Аллахье лоьмаш дуй шу, борз дӀаяьккхинарш, крест йоӀ пока кестнаш ду, и лев ду, уверенный ву со. И лев дуй хаьий шуна, шуна ца хаьа, короче. Почётехь чӀогӀа. Кстати, лев единственный животное ю шуна уггар чӀогӀа вовше голубизнехь беш. У них вообще каждый голубой лев. Йо, Кабардин. Ислам, вообще чӀогӀа голубой лев, да, Кабардин, вообще чӀогӀа. ЛадугӀа. ЛадугӀа дийцина, соьга дийцина. Психоделика включить ве. Дукха дийцина, соьга дийцина, бо психоделик включить ве. И дийца чу. Хиниш дийца буьйчу. Ас мича ве включённый ма вуй. Аль-Бухари. Хунаг дуй, хунаг дуй, 3030, 331. 3331. Да. 3300. Муслим, хӀора уьш, конопля муьлхарг. 3331. Афганка. 1331. Передаётся слова Абу Хурайры, что посланник Аллаха сказал: «Обходитесь с жёнами хорошо, ведь поистине женщина сотворена из ребра, и поистине самая кривая часть ребра верхняя. Если ты попытаешься выпрямить его, то ты сломаешь его, а если оставишь его как есть, то оно так и останется кривым. Поэтому обходитесь с жёнами хорошо». И что? Хорошо, это там вот призыв, вот там вот нет никаких. Хорошо, это хорошо, это что? Абу Дауд, да, он ещё, почитай ещё его. Не-не, хорошо, это что? В исламе ты знаешь, что такое хорошее и что такое плохое? Арабский грамматик ты валаш вуй. Вот, вот, хорошо, хорошо, тут имеется в виду с точки зрения ислама то, что хорошо. А с точки зрения ислама хорошо, например, бить жену. Нет, нехорошо бить жену, нет. Как нельзя бить жену? Как нехорошо? В Коране примерно есть аят: если вы опасаетесь непокорности, то избегайте на ложе и побивайте их. Хорошо относитесь жену бах хадису, а бить жену ба, и мухул. Аса бахи, Аллаху бахи. Ты опять коверкаешь, там же не В исламе не поощряется, нельзя бить жену по лицу. Даже в принципе. А, всё, понятно. Нельзя. Нет. Почему по лицу? Побивать, а не бить. А, не свобода Абу Дауда, да. Мужчины являются попечителями женщин, потому что Аллах дал одним из них преимущество перед другими. Не читай от Кулиева, не читай от Кулиева. Ибн Касир. Да вала, да болтаться деш. Являются попечителями женщин, потому что Аллах дал одним из них преимущество перед другими. Со аят йошуна освободни ай. Нет, тот перевод. Потому что Аллах дал, потому что Аллах дал одним из них преимущество перед другими, потому что они расходуют из своего имущества. То есть, если женщины сегодня давай шайнама бизнесе хӀума де, и будете вот эти под каблуком держать вот этих шнырей, короче. И так можно, короче. Если ещё обеспечивать преимуществом, короче, шу дукха хули, если у вас имущество, там, нормально ахча шу шайн цӀийнан да, чу дукха дохкуш хилла, у вас по полной, по логике Аллаха, вы выше, чем мужья свои. Праведные женщины покорны и хранят то, что положено хранить в отсутствии мужей, благодаря заботе Аллаха. То есть женщина настолько ничтожество в исламе, что мы цӀера ваьлча нагахь санна цо едалан и цхьаьна извиняюсь, аьлла, зуда бала легаш дӀаолуш. И май цӀера ваьллера аьлла, сиха еддехьа и цхьаьна тӀе ца эккхахьа, и 100% Аллахо, короче, ларийна ю. Не потому, что и зуда зуда йолу дела, и зуда гӀиллакх долуш хаза, шен дас-нанас хаза воспитать дина, адам дина, нохчий адам хьалакхиийна дела, а потому что Аллахо и ларийна дела. Вуьшта зуда боьха хӀума сразу кхозлагӀниг юкъахь хила, хьайн веши зуда йолчу а йиш йолуш вац ислам динехь хьайн ваша чохь воцуш. Цу чохь кхозлагӀниг шайтӀа хир ду. Вообще зуда опасный ю, беш стаг цига мегаш дац. А тех женщин, непокорности которых вы опасаетесь, увещевайте, избегайте на супружеском ложе и побивайте. Если же они будут покорны вам, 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 не Аллаху, а вам покорны будут, то не ищите пути против них. Ибн Касир деш бахар, я деш дукху. Аллах сказал: «Мужчины стоят над женщинами». Мужчина стоит над женщиной тем, что он является её попечителем, руководителем. Он воспитывает её в случаях, если она неподобающе себя ведёт. За то, что Аллах дал одним из них преимущество перед другими, мужчины лучше женщин, муж лучше жены. Именно поэтому пророчество было дано только мужчинам, так же, как и верховная власть. Ибо пророк сказал: «Не будет успешным народ, руководить делами которого стала бы женщина». Этот хадис передал Аль-Бухари, 4073. Также это касается назначения женщины судьей или на другой руководящий пост. И за то, что они расходуют из своего имущества, то есть брачные дары, повседневные расходы, а также другие обязательства, вмененные им в книге Аллаха и Сунне Пророка. По этим причинам ему подобает быть покровителем женщин. Как Аллах сказал об этом, хотя мужья и выше их по положению. Слово Аллаха: праведный, то есть женщины, благоговейные, покорные своим мужам. Согласно Ибн Аббасу, сохраняют тайное, то есть Ас-Судди и другие комментаторы сказали: хранят верность мужу и его отсутствие, а также хранят его вещи и имущество. Слово Аллаха в том, что хранит Аллах, сохранен тот, кого Аллах хранит. Ибн Джарир передает от Абу Хурайры, что посланник Аллаха сказал: «Лучшая из женщин та, от взгляда на которую радуешься, если ты повелишь ей, то она повинуется тебе. Если ты отсутствуешь, она сохраняет верность тебе и хранит твое имущество». Затем посланник Аллаха прочитал аят: «Мужчины стоят над женщинами». И до конца аята. Имам передает от Абдуррахмана ибн Ауфа, что посланник Аллаха сказал: «Если женщина совершает положенные пять молитв, постится в свой месяц, хранит свои половые органы и повинуется мужу, то ей будет сказано: „Входи в рай, из какой двери пожелаешь“». Аллах сказал: «Непокорности, а тех непокорностей, которых вы боитесь, то есть те женщины, которые, возможно, выйдут из повиновения мужу, возможно, еще непонятно, подозрение, это непокорная, уже начинаешь лупить ее. Это когда женщина начинает считать, что она выше мужа по статусу, не повинуется ему, игнорирует его и не любит его, и тому подобное. Если появляются признаки ее непокорности, муж должен увещевать ее и напоминать о наказании Аллаха за непокорность мужу. Ведь Аллах обязал ее соблюдать права мужа и повиноваться ему. Аллах запретил ей проявлять непокорность, ведь ее муж выше ее по статусу. Посланник Аллаха сказал: «Если бы мне пришлось повелеть какому-нибудь из людей склониться перед другим в земном поклоне, то я бы, конечно, велел женщине склониться перед ее мужем». Аль-Бухари передает со слов Абу Хурайры, что посланник Аллаха сказал: «Если мужчина позовет свою жену в постель, а она не придет к нему, и он заснет, гневаясь на нее, ангелы будут проклинать ее до самого утра. Боже, удовлетвори этого бедного мужика, ангелы будут проклинать». Аль-Бухари 3237, а также Сахих Муслим. В другой версии этого хадиса, также приводится в обоих сахихах, сообщается, что пророк сказал: «Если женщина проведет ночь не на ложе своего мужа, ангелы будут проклинать ее до самого утра». Об этом Аллах сказал: «А тех непокорностей, которых вы боитесь, увещевайте». То есть сначала слово Аллаха: «И покидайте их на ложе». Али ибн Абу Тальха передает, что посланник Аллаха сказал: то есть не совокупляйтесь с ней и даже не лежать с ней в постели, а повернуться к ней спиной. Некоторые комментаторы, в том числе Сауди, Дахак и Икрима, читали так же. В другом повествовании сказал: ему не следует разговаривать с ней в таком случае. Передает, что Хаким ибн Муавия это рассказывал со слов своего отца о том, что однажды он спросил: «О посланник Аллаха, каковы наши обязательства перед нашими женщинами?» Он сказал: «Ты обязан кормить их, если ешь сам, и одевать их, если одеваешься сам. И ты не имеешь права бить их по лицу, оскорблять и выгонять за пределы дома». Опа. Бетта карар ма йола. Карар хӀунда йоцу? А, ца ма, в исламе позволяется бить. Баха. А кхузахь не позволяется бить, ба. Давай, давай, читай, читай. Еша, ты слепой? И ты не имеешь права бить по лицу, ба, кхузахь не ма, ба. Бить не имеет он права. Ну что, у женщины кроме лица нету другого места, что ли, на теле? Читай дальше, давай дальше читай. Я дальше и читал, если тупить не будете, я читаю. Давай, давай. Оскорблять и выгонять за пределы дома. Достоверный хадис Абу Дауд, Ан-Насаи и Ахмад. Этот хадис передали, этот достоверный. И был цепочки. Хадис также передал Аль-Бухари. Слово Аллаха: «И ударяйте их». То есть побивайте, тут Кулиев сослался на богатость русского языка и уменьшительно пишет там «побивайте». Нет, там на арабском сказано «бейте». Нету там склонения в арабском языке другого. Бить, всё. Побивайте, поударяйте и ударяйте. И ударяйте их, то есть, если им не пошло на пользу увещевание и удаление от них, то вам позволено побивать их, но без жестокости. Не знаю, как это у вас будет происходить. В Сахих Муслима приводится хадис о прощальном паломничестве пророка, в котором он сказал: «Бойтесь Аллаха относительно женщин, ведь от них». Бойтесь Аллаха, в прощальной проповеди пророк сказал: «Бойтесь Аллаха относительно женщин, ведь они ваши пленницы». Опа-на! Что это у нас тут такое, а? Они обязаны не позволять садиться на ваши постели тем, кто вам неприятен. Опа-на, это вообще что такое? Неприятно. Если они сделают так, то побивайте их без жестокости. Вы обязаны кормить, одевать их согласно принятым обычаям. Сахих Муслим, Ибн Аббас и некоторые другие сказали, что бить следует без жестокости. Машаллах. Хасан аль-Басри сказал, что бить следует без последствий. Машаллах. Богословы сказали, бить следует, не ломая костей и не повреждая органы, так, чтобы не оставалось следов. Как по-мафиозному звучит, а? Аллах сказал: «Если они повинуются вам, то не ищите пути против них». То есть, если жена стала повиноваться мужу во всем и сглотнула все, что он хочет, если, конечно, это дозволено Аллахом, то не следует как-то наказывать ее, будь то битьем или удалением от них. Слово Аллаха: «Поистине Аллах возвышен великим», это предупреждение мужчинам, которые притесняют жен без причин. Ведь Аллах возвышенный является покровителем женщин и мстителем для тех, кто обижает их и притесняет. Так, и где там бить? Вообще ас проиграть дина, а полный победить дина. А, завидуй мне. Мусульмане, вам говорят побивать ваших жен, как в «50 оттенков серого». Ну и плохая девочка, да? Вот так, да, вот как раз и органы не повредишь, и ничего не повредишь. А фетиш, и просто, это фетиш, просто фетиш. Играются они, не бьют. БДСМ, да? От всей дури есть. Вы извините, мы говорим об исламе, вы это, на это и подводите. Нет, нам надо говорить об исламе, именно мы про вашу религию говорим. Антитеррор. Хьо аравале, короче, кхин бераш, короче, къаьсташ хуьлуш дерг юха дийцаш, ас цкъа эфирина. ДӀасаце хабар бохуш, язош мехкарий бу, хьайн аравалле иза хьахора. Не, так, кхечу стаг ю хьо Ӏиндира, на самом деле. Кхечу стаг ю хьо. Ца кхийтара со. Я не тебе сказал, этому Пармуту. Также так, по следующему, например, нохчий ши цхьана тайпана зуда ялуш яц. Яло мегаш дац. А бусалба динехь шича яло мегаш ду. ШафиӀитский мазхабехь шен йоӀ яло мегаш ду, зина дина дуьнен чу яло. Мичахь догӀуш ду и, например, нохчаллица? Хадис кхуссий суна. ХӀун хадис? Откуда ты это взял? Что именно? Чё там сказал? Жениться на дочери? Да-да, шафиитском мазхабе. Хадис. Хадис дац, шафиитский мазхаб. Фикх ю, шариатский. А, это мнение учёных? Это не мнение учёных, это шариат, юриспруденция, основанный на исламе, на Коране и сунне пророка. Не дозволено жениться на своей нации. ДӀавала хьайн, валу больнице, у вас реально баунал сагатдеш. История чеченцев, с чем ты этих людей кормишь? Зачем здравомыслие, нейронные связи развитие, чем вы там занимаетесь вообще? Это же вообще позор. Вот, диктон, ашла. Вот когда я начинаю говорить, ребят, что опишает, ты меня сразу Опишает. Да. Ты не даёшь мне договаривать, да. Аша? Да, вот мою мысль ты не даёшь выговаривать. Ну, потому что ты знаешь, что ты не говори в смысле, брат мой. Ты какую-то ахинею несёшь. Не-не, сабар де, ты ахинею несёшь, смотри. Опять же, нет, я полностью аргументированно раскладываю всё по полочкам. Смотри, смотри, я говорю, Но шу вообще нет. В коем случае. Да, да, да. Смотри. Ну, это не аргумент, братан, это просто болтология. Нет, ты уже болтаешь просто. Нет, нет, ты ахинею говоришь. Ты говоришь, твой аргумент является в чём? Я тебя один раз попросил аргументировать. Ты вместо того, чтобы аргументировать, опять же повторяешь своё утверждение. Типа, ислам дин дӀадала, а? Вай национальность дӀаер бу, аргументировать де аьлча, и ислам дин бахьана вай национальность сохранить ца дина бу. То есть и аргумент яц, это просто второе утверждение, типа подкрепляя первое утверждение. Но ни первое, ни второе не имеет под собой аргументации. Когда так, напротив, есть аргументация, что всё, что ты говоришь, наоборот полностью. Это живые примеры. Ирак, Сирия, Мавритания, Алжир, Египет, Персия и другие все остальные, которые там страны все эти. Это все когда-то своими национальной культурой йолуш, национальной шайн хӀума долуш хилла нах бу, шайн меттанаш долуш. Они полностью ассимилированы. Полностью. Вплоть до Дагестана. Дербент, ваш гасти там поизнасиловали арабы всех женщин, мусульмане ваши братья, короче. Взяли некоторых туда, переселили в Дербент, выгнали оттуда всех, поселили там 20 тысяч иракских вот этих арабских племён, семей и так далее, короче. Всё это местность шайга, аш цвет таелла царнцика. Оплодотворённо, в прямом смысле. и культурно, и языковой, во всех смыслах ассимилировать дина. Полностью от корней через ислам отрезать дина, там полмира. А увидите, нохчи, нохчи, как только ислам появился 30 лет назад, полностью теряются, уже почти что потерялись. Хьуна Ӏарбо хьа а ялийна, хьан паччахь вац хьуна дукха везаш волу. Хьан паччахь вуй Рамзан Кадыров? Ӏарбо хьа а ялийна, цуьнан куьйгаш цӀубдеш, обнаш буьйхуш гиний хьо? А? Цуьнан куьйгаш дуьйш гиний хьо? Хьан паччахь ма вуй, хьан герой ма вуй, хьан националист ма вуй. Хьормат. Аргументаш да, да, цхьа мел дуьйцуш, бред дуьйна агӀост. Да, да. Например, нохчаша зударий бийцар вообще шолгӀа зуда ялур, кхозлагӀа зуда ялур, вообще боьрша доцу хӀума ду. До того осал хӀума ду и нохчашна юкъахь. Вообще цхьана агӀо дохуш доцуш. А шу хӀун йийцу шу бусалба нах? Ши зуда, ши зуда. Аллахо кхо зуда яле аьлла. Шиъ яле ца аьлла. Цхьаъ яле ца аьлла. Цхьанний тӀе ца волавелла Аллах, шинний тӀе во. ХӀара ду шу тахана. ХӀара ду шу. ХӀара ду шу нохчо. Зударий бала беза йира, вежарий, Дала Къуръан чохь билгалдоккхуш хенахь: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع». Шиъ, кхоъ аьлла, йиъ аьлла, пайхамар Дала Къуръан чохь. Шиъ, кхоъ, йиъ аьлла. Цхьанний тӀера ца волавелла Дела Къуръан чохь зуда ялар дуьйцуш хенахь. Шайна мегар болуш болу, шайна тайна болчарах шиъ, кхоъ, йиъ яла мегар ду шуна аьлла. Цундела йира, вежарий, шиъ ялар, кхоъ ялар, йиъ ялар, иза элчан хаза суннат ду. Маса марха хир ву аьлла, иза дарий дуьйцу цкъа а. Вела а йоьлуш, неӀалт хьан кхоха. Аха. Ши хеча вовшах кхетта хилла хир ю хӀинца. Шиъ а, кхоъ а. Дала бохуш дерш, элчано бохуш дерш кхочушдеш лелаш ду шу. Ай. Шиъ а, кхоъ а. Уй, я. ШолгӀа дакъа ала, тӀаккха цу меттехь долу. Амма шу шек делахь, цхьаьна тера шайн, шу цхьа, хӀун иза, отношени хир елахь, цхьаьна царний кхаъ тоам бе аьлла, гал ма вала. А цхьа вай иш, цхьа вай иш бехк ма билаш, вала. ХӀокхуза цхьа сурат аьлла. Бехк ма билаш, хӀокхуза цхьа дуьйцу, цхьа хӀума яздина, тоьшалла дан дезий, бусалба динехь цхьа хӀума яздина, зуда нахаца лаьтташ, и цунна дан таӀзар дан йиш яц, цундела цхьа тоьшалла дан дезий бохуш, цхьа нахаца доккхача бехк буш. Цунна хӀокхуза яздина ду шуна, Ӏайша нахаца лелла хьайогӀуш нах, цунна цхьа а тоьшалла хӀума дан а ца деш, цунна вогӀун. Ибн Умар вуй, цунна вогӀун наб йо аьлла, гӀайбан тӀе а вижина, аят доссийра бузамах бу. И цунах лаьцна хӀун эр ду. Хьажал, 24-я сура, 11-й аят ду шуна. Ан-Нур, свет, 11-й аят из 64-х. ХӀокхуза яздина ду шуна. Те, которые возвели навет на мать правоверных Аишу, вай нана ю шуна Аиша. Вай лоьш, вай массеран нана ю иза. Является группой из вас самих. Не считайте, что это злом для вас, напротив, это является добром для вас. Каждому мужу из них достанется заработанный им грех. А тому из них, кто взял на себя большую часть этого, уготованы великие мучения. А иза Ӏайша вай нана юй, хӀокхунна царна шен сакъер хьайогӀуш волу эмкал тӀе а кхиъна. Оцунна ца йоккхур ю, цуьнан сакъериг вац. Хьажал, хӀокхуза ю шуна цуьнан цӀе са гӀо де вай, ас шуна хӀокхуза дӀайуьйжур ю шуна. Иза тафсира ду шуна, хадис ду шуна, важа ду шуна, кхидерг ду шуна. Цундела аша дуьйцуш дерг дуй, цхьа бух боцуш хӀумаш дуьйцуш ду-кх. Ӏарбо дин чохь шен массо а хӀуманна шен далил, бух болуш хӀума ду, шайга дӀаяздина хӀокхуза Ӏармат шуна доьшуш ду иза дийнахь, буса. Аша цхьа хӀума тӀелоцуш а дац. И ду шу галдаьлларг. ХӀокхуза цуьнан сакъериг. Полный грамматика, понятие йолуш, Кулиев воцург дац, цуьнан перевод йолуш. Книга еша цо, да. ХӀун Кулиев, Прохорова, важа кхин хӀун цхьаъ яра шу хача. Цхьаъ яц, арабский грамматики, русский языки цхьа хӀума дац. Сабарде, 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 сабарде. Арабский грамматика, короче, перевод ялуш яц, яц, кхечу метташ. Он точный перевод, англоязычный, русскоязычный, точный перевод. Има чӀогӀа, короче, мотт боцу, приблизительно, аллах точный. Кхечу матте баккха йиш йоцуш дац и Къуръан. Цуьнан буьйса яхниг, и цӀе яккхаьча вац цуьнан буьйса яхниг, вац и вара сон вийцаш. Цуьнан массо а меттахь дӀаяздина ву шуна иза. Эти шу сабарде. Мама, тамашийна ду шу да, хӀокхуза. Сабарде цхьа. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Вала, да, ну что, он дин. Да, собар де, собар де. А ты перепалка ца еш, а ты собар де, перепалка. Цхьа дуьйцуш лаьцна, юкъа лаьцна, доцуш дуьйцу устагу. Цхьа жим мет вала, алиш. А ты алитанцин, то собар де. А, да, собар. Хьажал, стенцани МК тӀе хьавалин, ну, и цӀе яккхар, чур са хӀара вар, ну, вар. Хасан ибн Сабит ву мацун. Я был у Айши, когда к ней зашёл Хасан ибн Сабит. И я спросил её: «Почему ты позволяешь ему входить к тебе? Это при том, что Аллах сказал: а кто из них взял на себя большую часть этого, тому наказание великое». Эш цхьа дуьйцуш долу хӀумаш сон ваьлла хьуна формат баьхна ма бу. Со эш цхьа дуьйцуш долу хӀумаш дац, цхьа бахаш боцуш хӀумаш дуьйцуш. Шу цхьа бусалба дин Ӏамош дац аш, Ӏарбу дин Ӏамош дац аш. Шайн хетарш, шайн дезарш ду аш дуьйцуш. Вай амале а дезар. Ша ма-дарра тӀелаца и бусалба дин. Ца велла шун баьхна ма бу. ХӀара дукха дош. Чирел хӀара видео, шош е а ма яц цхьа метте. Оцун идея вукхун кегаш йиш долу боху, и ду шун. Нохчи кӀантан кегаш йиш ду, оцарна объё. Политический, он видеошка, это, да, вообще, и хил ислам. Политический, я, ты на вас. Политический, я, ты защитник Корана и Сунны, у исламский, религиозный, юрист, куда гочек религиозный, сагу. Защитник Корана и Сунны, у куз, не политик. Политик, а ты высказывание, что говорит. Масала, шайн кхидолу дац, кхечай маре ву боху, призыв ши, иштта гойту, масала. А вела, вела, вара, хьа уйли ваниш. Ан де докъе вегар антитерроризм, ца ел цер локута. Лира воци хая, брат. Дела са, вообще лира воци хая, хая. Валлах, короче, дина, Сабардеш, да, сабардеш, харма. Ты прекрасно. Сходили-ка, по-братски, сабардеш, сходили-ка. Ара, ара, болту. Ара, ват, вообще, карлуш, короче. Сабардеш, харма. Ты прекрасно знаешь, что я скажу. Ты прекрасно знаешь. А, тавана, Аллаху акбар. Аллаху акбар, дуа. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Дед Мороза хӀунда ца теша, шера ца вогӀуш ву? Хьан Дед Мороза теша, хьо цунах теша, хьо ца вогӀуш ву. Со хӀара йохо, история Чечни вац, цо сохранить ца йо. Бух ба, бари, теша ма вар со, боху со, дӀаяьлла. Бух ба, не, ма, искажение. Цундела шу дешнаш шо, вообще для меня ничего не значит. ЛадогӀа, ладогӀа. Не осталось ничего. У нас есть примеры, как этот вирус уничтожил народы половины мира. Они полностью полмира ассимилировали и загеноцидили. Сегодня эти люди не помнят, у них не осталось ни своего языка, ни своей культуры, ничего подобного, что и делало сирийцев сирийцами, египтян египтянами, ливанцев ливанцами, ливийцев ливийцами, алжирцев алжирцами, мавританцев мавританцами, персов персами. Ничего у них не осталось, что делало их национальность. Они полностью потеряли все корни. Чё я, чё я? Айши ца къаьриг вац, иза ву эс хӀокхунна цӀе йоху. Сафван ибн аль-Муъаттал ас-Сулами ву шуна. Массо бусалбачу нахе тӀе. Массо бусалбачу нехан ненан царний сакъериг буьйса яхниг ву шуна. Сафван ибн аль-Муъаттал ас-Сулами. Вич буьтта, виъ стаг хьалаве теш. Виъ стаг вари церан бригада яри цигахь. Да, шу ненан царний, шу нана юй, бусалбачу нехан нана юй, Ӏайша, цуьнан царний сакъердиг бу шуна иза. Виъ теш стаг хьалаве боху хьоьга. Вуй а вала, харцо ма йийца. А виъ теш стаг цигахь церан банд, и гина а хьа ца яьллой, мы не поверим, хьо боьху ма хьо тӀулгаш тухур ду. Хармат, хармат, пурба дац хьуна, если ты меня сейчас выключишь, сабар де. Дела, да, выключим, а, иштта. Вот знаешь, как ты делаешь? Пурба дац хьуна, хармат, если ты меня сейчас выключишь, пошла. Ты прекрасно знаешь, хӀунда дац пурба тӀаккха суна? ХӀунда дац тӀаккха пурба? Суна харцо йийца мегаш ду юхал со воцчу метте? Не, никакой харцо дац вообще, никакой. Давай. Хьагол тӀаккха хьуна пурба дац боху, хьан дешах цхьа мах муха хетар бу суна? Пиччуьч Ӏаш ма вара со кху чохь воцуш, вахе. Аса гӀаьсташка ву, дети умными будут, аьлла бохуш цхьа. Суна харцо йийца Ӏаш ма вара йо? Смотри, сабар де. А гайта, ас мича аьлла, гайта ятта буй. А гайтиш ас, гӀаьсташ маре гӀо, и дети будут умными, аьлла, ас метка гайтиш? Сабар де, пхармот. Этот, пхармот, ашлаш. Гойт, олаш, хьамца гойта, ши хал ду ма, сан шун гойт. Ну, душ, вуйох, пхармот. Ну, давай, схун хубо. Смотри, ты говоришь, ислам нас купит, нашу нацию стирает. Хорошо, давай логически подумаем, логически. Логически. Давай сейчас возьмём и отрекнёмся все от ислама. Давай вот представим эту картину, представим. Поднимем нохчала. Я тебе уверенно смогу сказать, что... Свободнеца на вас, то свободне, да я микрофон выслушаю. Ца дуьйцуш ма ву вообще, чу ца пишет деш, хозу чуаца. Смотри, и берём ислам, и наша нация что? Смотри, просто пример хочу привести. По исламу... Уберём ислам, и наша нация что дальше? По твоим словам, вай цӀен нохчий. Нет, меня оставь. Чеченцев, ислам уберём, и дальше нация что наша? Нация, я тебе опять, что не надо мне за слова брать, сабар де. Сейчас я тебе хочу донести это, донести внимательно, чтобы ты не перебивал. Нет, я и так, я всё очень прекрасно понимаю. Ты остановился на вопросе, вот этот чувак перебил нас, и остановился на словах, что ислам исчезнет, и наша нация типа расцветёт, по твоим словам. Я это хотел сказать. Я тебе хочу привести пример. По исламу, перебивать ма вела, по исламу можно мухаджировать. Стать мухаджиром и переселиться, переселение. А нохчал, по нохчала, ты не имеешь права спекать, если у тебя какая-то беда на родине. Ты должен погибнуть. Да? Если возьмём, скажем, вот нохчал поднимем выше всего, да, über alles, вот по-немецки скажем, то я тебе уверенно могу сказать, что если мы с нохчалой пройдёмся по всем чеченцам, то вряд ли нохчий хир бу вообще, я тебе скажу. Просто ислам у нас сохраняет как чеченцами. Просто элементарные примеры сделаю. Те чеченцы, которые ушли. А, я понял. Короче, он какой-то вид, типа, чеченоговорящих сохраняет. Бог, а мы пока хотя бы говорим на чеченском, нет, короче. Нет, ни в коем случае. Хоть мы и не чеченцы, короче, если судить по нохчала, хоть мы и ничтожество, но ислам как-то нам даёт место, типа, прикрываться и писать ники шишани, шишани. И это хорошо. Не коверкай, не коверкай мои слова. Я не коверкаю, я говорю реальность. Он создал народы. И если даже мы, к примеру, бывает, что человек что-то себя допускает, что-то он не, ну, нету идеальных людей, к примеру. Он на 100% по нохчала не может. К примеру, когда вот вай тайма. Да вала, да бурда ца юьйцу, да вас на уйци по нохчала не может. Бабица по, да вала болтаться деш по нохчала не может. Не может, должен стараться. И всё. И уйва юьйцаг я нохчала, типа, представь, нохчала инзаре чӀогӀа ду, и мы не, вай нах яц цунна соответствовать, да, цундела бусалба ю бохуш, дӀалелийта вай нохчи мотт буьйцу, мо боху. Ма лелийта нохчал, нохчи вай хуьлуш дац, вай дӀайовлийта, кхетайо, вай дӀайовла еза, вай дайши боьршах нохчи цӀе юй, и дӀахаьна бу. Эскар, блядь, ца еш. Кхетайо, тхойга де яц, тхо нохчи яц, аьлла, вайн Абу Умярик, Абу Зат, Абу Перит аьлла, вайн эцу цӀераш а яц, вай дӀайовла еза, и цӀе баьхха ца еш. Кхетайо. Изначально несколько раз повторять дина, цель моего движения — это сохранить имя чеченец. Неважно, сегодня, если мы становимся чеченцами, или если мы исчезнем. Если вай нохчал дӀакхехь, вай нах яций, вай и нохчал дӀадуллар ду. И чего ты добился? Вай нохчал дӀа а доьллина, боьршамаш яр, инзаре боьршамаш яр цхьана заман чохь нохчи бохуш ехаш. Сийлахь чекхбойлар уьш, хӀинца дӀабойла уьш бац аьлла, вай и дӀаюллар ю. Да, нохчи ю бохуша, нохчи ю бохуша полностью. Бутт еш тӀекхаьчна цхьа саг герой вуй, корта баьккхина. Цхьа хӀун яа дина, Абдулла герой вуй. Цхьа хӀун яа дина, цхьа хӀун яа, вош дуй бохуш. Вообще, и нохчалла полностью цӀе баьххайна, вай вара дайш, короче, оскорблять боцуш. Тахана чеченец, чеченец олуш ма олуьйтий аша олуш долу хӀума. Шаьш бусалба ю олий ма ца дойла хара деш долу хӀума. ТӀаккха и вай дийна белла болу предкаш, вай дайши цӀе юкъа йоьду цига чеченец олу, общем. Цундела либо и цӀе дӀайоьлла еза вай сийлахь, с почестями, похоронить это имя наших предков, либо соответствовать этому. А видите, давай мы просто, прикрывшись исламом, короче, вай нах а йоцуш, а нохчалла полностью бидал хьаькхна дӀайоккху вай хӀума йоцург. Нет, я не согласен с этим, братан. Твоя аргументация, она, я не знаю, цхьа хуьлу, цхьа манкурт яц, царна подойдёт это, мне это не подойдёт. Это, как ты думаешь? Багар ца бина. Сабар де. Муслим вари, а мила вара. Как ты думаешь, почему наши предки всё-таки приняли ислам? Наши предки никогда не принимали ислам. Никогда. Наши предки принимали ислам. Никогда. Наши предки принимали коммунизм? Принимали наши предки коммунизм или не принимали? Коммунизм — это атеизм, бра. Принимали или не принимали? Я тебе другой вопрос задал. Не принимали. Не принимали наши предки коммунизм, правильно? Не принимали. Правильно. Не принимали. Но почему-то они кричали: «Ленин жив, Ленин живёт, Ленин будет жить». Но это не делает их коммунистами, правильно? Потом продолжите. Таким же образом наши предки не принимали и ислам. Наши предки оказались в исламе. Да. Окружёнными среди мусульман. Можешь доказать? Когда спустились на Хьажал, хьажал, ладугӀалахь соьга. Ислам мы принимаем сегодня. Ша бусалба дин тӀе буха ца бууш хьечо шаьш агӀитана вай дайша. Аьллачо, советский временечу хенахь. Ву ца кхета со, юха ала хӀун бара? Вай советский заманчу хенахь, вай Ӏелам нах бу, вай баккхий нах шаьш оцу хьерча волу агӀитана ву шаьш дин тӀера юха ца бууш бусалба дин тӀе. Да, ва, хеза суна, хеза суна историш. Хеза суна. Бусалба дин дойш. Бусалба дин дойш болу нах хьаъ гулбеш, мясорубка. Но почему-то весь кадыровский род яц, весь кадыровский род яц, шайн деша доьшуш, Ӏелам нах болуш, инзаре чӀогӀа исламский мир болу, хьабохуш болу шайн ворхӀ дайшкара дуьйцу, уьш почему-то цхьаммо ахьа ца ахьа. Подожди. А как тогда до нас дошёл ислам от наших предков, если они не принимали? Очень просто и легко. Очень просто и легко. Расскажи. Давай мнение учёных послушаем, давай рассказывай. Да, да, ты, конечно, я учёный в этом вопросе полностью. Даже могу тебе говорить по цитатам, по страницам и по источникам пройти. Настолько хорошо я знаю этот вопрос. Чисто вот твоё мнение. И как акула плаваю. И как акула плаваю в этом поле. Без проблем. Начиная Китабуль Футух, можешь открывать его. Китабуль Футух, Нет, я спросил именно твоё мнение. Он копается. Моё мнение основано на источниках. Я просто так не фантазирую, братан. Извини, что я отвечаю на вопросы источниками и доказательствами. И ничего от себя не добавляю. Хорошо, давай тогда цитируй нам эти источники, читай. Китабуль Футух и Китабуль Футух аль-Будлан. Начиная, называют они эту местность всю нашу, и Грузию в том числе, и Северный Кавказ, прикаспийские вот эти стороны, Арменией. А другую часть уже с персидской стороны Азербайджан. И Китабуль Футух аль-Будлан рассказывает о завоевании именно Армении и Азербайджана. Но, в общем, там уточняется, что Армения, там и Тифлис названа, там всё Армения они называют арабы. То есть и там приводя они, прописывая полностью, начиная с первой страницы, напал туда-то, в общем, разбомбил там катапульты, баллистой, там, крепость, ворвался в крепость, убил мужчин всех до единого, взял их женщин, разделил между своими воинами, детей взял в рабство. И так они доходят до вот этих сариров и дальше проходят до земли за этими, вот этих, на земли хазаров. В общем, в Дагестане они все эти народы сажают. Я рассказываю, как. Я рассказываю, как. Никто ислам не принимал. Никто. Ислам насаждают мечом. Ислам тогда никто не принимал. Ислам был в Саудовской Аравии, ну, сегодняшний. Он появился там и был там. И никто не знал, что он появился. Пока эти люди мечом, я отвечаю на вопрос, пока эти люди мечом не вышли с завоеваниями, никто не знал об исламе, никто не принимал ислам. Он именно распространен и навязан огнем и мечом. Так вот, все эти предки, все эти людей, они оттуда, из Дагестана, в Дербенте точности. Дербенте точности они прописывают, Аль-Баб, Аль-Баб они называют его. Они изгоняют оттудашних семей, называют их всех обобщенно хазарами, тысячи хазаров выгоняют, но они сбегают, когда вот и Марван, мусульманский полководец, там, не смог там зайти в крепость, кидает нечто, в общем, Короче, вкратце, то есть им насильно навязали, да? Внутренности и помет вот этих коров. Короче, и потом черви появляются у них в крепости вот этой воде, и они сбегают оттуда. И туда переселяются 20 тысяч арабов. И дальше то же самое и в других местах, короче, в общем. И в итоге и всем этим людям накладывается джизья. Это огромный налог, это за веру налог. Типа, ты не принимаешь ислам, либо тебя убивают. Но есть третий вариант. Ты можешь платить дань, признавая себя униженным. Ты не имеешь права строить там церкви или свои храмы, или выполнять свои обряды, или преграждать дорогу мусульманину, ты должен ему уступать, не имеешь права свидетельствовать против мусульманина на суде и тому подобное огромное количество условий, которые прописываются в тафсире Ибн Касира, приводя договор с Умаром, в общем, условия, в общем, вот этого джизья. И со временем, когда вот власть устанавливается с таким насилием, это поколение уже умирает. Приходит новое поколение, и оно умирает, приходит новое, и оно умирает. А сидят до сих пор там кто? Конечно же, бусурманские эти все, в общем, вассалы. И в итоге, короче, потомство забывает про своих предков, как им это принесено. И в итоге оказывается в исламе, говоря: «Мы приняли ислам, потому что он с нашими адатами схож». Но когда Бараев сел перед старшими и прямо по лицу их, вот, по носу их бил и говорил: «Какой ваш суфизм, какой ваш, вы вообще что несете?» Положил книгу и приводил им все доводы. Ни один из ваших вот этих наших предков ислама и, в общем, исповедовавших ислам наших предков, не смог ничего предоставить этому исламу, который основан на Коране и Сунне. То есть настоящему исламу. Выходит, что мы никогда не были мусульманами. Мы просто думали, что мы мусульмане. И исповедовали, и были на том, что были наши предки. То есть на нохчалла. Воспитывались нохчалла, были на нохчалла и думали, что мы мусульмане. И все, и называли это исламом. И все. А сегодня мы познакомились с настоящим исламом 30 лет назад и полностью превращаемся вообще в ничтожество. Брат от брата строит четырехэтажную стену. Вообще мусульмане сажают другого мусульманина на бутылку, снимают штаны на беговой дорожке, заставляют «Путин мой царь» говорить. И этот чувак для вас мусульман, который меня не чеченцем называет. Для вас Кадыров герой, который чеченца посадил, снял штаны, поставил на беговую дорожку и заставил кричать: «Путин мой царь». И вы еще меня называете не чеченцем. Ну, бо нохчалла, хьо нохчи ма вац. И я должен сидеть и тут, короче, вам что-то объяснять. А вообще, да, история. Вообще, да. Да, это самое. Это киря, лала, и ничего. Политики, Хьо хьайн дин дахарехь цкъа просто цхьана секундан таг хила, хьо дӀавоьдий, хийца вел. Со таг вац ала, лалавина юхавича таг хир волу стаг вац. Хьо хьайн хӀинца аса дуьйцу. ХӀинца ас и дуьйцуш вела а воьдуш, хьежа а хьежаш хьо цигахь Ӏаш хир вуй хас. ХӀунда аьлча хьо хьайна хуу де, хьоьца цхьа таг хир воций, оццул дӀаяьлла хӀума ю-кх. Йо, собарний хьан, оцу кепара боршалла дуьйцуш ван, хьо-кх хьан олий нохчичо, хьан ега претензи. Со боршалла дуьйцуш вац, со нохчи вац бохуш болу нах буй, со нохчи вац бохуш болу нах буй, со нохчи вац бохуш болу нах. Церан кхетам хьан буьйцуш ву со. Вай нохчи вала вацахь кӀелвора суна, хьо-м ахь цунна боршалла муха деза? ХӀинца хьан олий хьо нохчи ю вале, хьан Кадыровца ега претензиш дӀайита? Хьо вер ма вац, хьо таг ма яц цунна хӀума ала. Не толпа, братская помощь, точно, да. ХӀинца нохчи чу а веана, хӀинца нохчи чу а веана, ас эр дац бусалба таг Кадыров вуй, бусалбанех паччахь. Ас эр дац Путина сан цар вац, хӀунда аьлча со шу бусалба паччахь ву, шишан тӀе хаийр ву ас Путин не мой царь ала. Сан дайша, сан наной байъано Путин вуй. Ас и просто кхин олуш хӀума доцуш, кхин олуш хӀума доцуш, ладогӀа, кхин олуш хӀума доцуш, ас просто Путин не мой, сан вац Путин цар алахь, шу бусалба паччахь ву Рамзано, со шишан тӀе хаийр ву, и всё. Кхин хӀума ма ца боху ас, ас хаавай тарло ахь, со чӀогӀа баьрша хӀума ю, ас ам дайта, да, тари сайн, со лата вар цунах, со ма баьрша хӀума ю хаьий шуна боху ас. Ца боху ас, просто бусалбанийн амали, со нохчи вац бохуш болу нехан амали хьаюьйцуш ву со нахана йовзуьйтуш. ХӀун нах бу шу хаьий? Которые решают, типа, кто чеченец, а кто не чеченец, кто эти люди сегодня, типа, решают. И всё. Дика ду. Джохар Дудаев президент ву. Джохар Дудаев сан президент муха хуьлу, нагӀост велла ву гӀанний, а хӀу йийца, йийца. Ха, чувак, ну просто. Сан президент. Со хӀун цхьа дебил, шизофреник, заканюртахь хӀума ца мотту, на, велла волу таг сан хӀинца президент ву бохуш лела. Признавать веш ву я, хилла. ХӀун де, хилла президент, хилла вац, дуьненахь ву. Масхадов хилла, признавать ву я. ХӀун де, хӀун де? Амма вай дайша лелийнарг турецкий облегчённый ислам дацар тӀаккха вариант. Да, да, да. Ну, иза а дацар кхин даже. Вообще чӀогӀа вай хӀуманна, короче, подложить дина, ша долу цу чохь долу хӀумаш дӀа а тоьттуш. Тахана ца гон, и ца луьйчу, короче, етта йиш ю зудчун. Там хӀара дан йиш ю, важа дан йиш ю, да ма дац и цигахь йиш бохуш. И ца лоруш, да албой. Тахана бац хьош бусалба хуьлуш. Бусалба динан бакъдерг ас тӀелоцуш ду-кх цхьа а хӀума дац, амма Дела гӀо дац. Зудчуьра яттар цигахь меттиг ду. Вилгалина ю, их до, масала, зубной щёткан йолу размера дац, церг щётка яц, цуьнан размера дечка, цуьнан царна тохал мега. Уьш тоха меган ду. Хьан дина, я объяснить дина, мила, братан. Объяснить дина, ге. Зубной щётки размера. Это кто? Учёныш вуй, он мусульман. Мила, мила, ба, я сам разный, ма будешь цацолчо, кувал, ец, олу, вукху, вож, олу, вукху, вообще, ма то, основной. Ша йолу, хӀидина. И он мазхаб. Ханифа, например, Шафиъ мазхабехь хьо мажалаз волу беш стаг вуй, цунна тӀаьхьа ламаз духуш ду. Например, Абу Ханифа мазхабехь, Абу Ханифа мазхабехь духуш дац цунна. Ткъа ахь бохуш дерг дац. Кхечу мазхаб ша дохуш дуй, ана кхечу ханафитский мазхаб. Дац, ша деш дац, разный ду ша йолу мазхаб. Аба, иштта фикх ю ма бара, иштта дечки царна, короче, ю исламский прав, фикх ю, фикх ю, ю, фикх, диъ-пхиъ мазхаб ду. Мазхаб ду, мазхаб ю. Фикх, например, фикх в понимании, фикх шафиитского мазхаба. Мажалаз волу беш стагана тӀаьхьа хӀуьлча ламаз духуш ду. Фикх ханбалитского мазхаба. Собадела ду, а? Фикх ханафитского мазхаба ламаз духуш дац. ТӀаккха ахь юьйцуш дерг дац, и дечки иштта юьртаниг ю аьлла. Но ду ахьа бохучуьнга намаз. Просто Ӏехаш, Ӏехаш ма тараш. И зубочистки вуй, зубной щётка санна, короче, хӀума яц? Иштта еза аьлла, муьлха гу? Либо ша волу мазхабо фикхьехь ду, и цхьатерра, короче, едино вопрос, яъни исключение, согласились где-то. Я цхьана мазхабехь ду иза, муьлха мичахь ду и фикхьехь, а фикх, а общий цхьа хӀума дицу. Общий ма дац там, фикх раз. Например, цхьаммо корта баккха олу, вукхо, хӀа, просто дӀа а хьажий, реза воцуш, хьадуьйту олу. Фикх разный ма ду. Барт баккхар хӀун бахьана долуш бохуш бу, ана цига, объясни причины того, что, почему это делают. Да, соьга, масалан, боху, пример. Например, зоофилия юй, оцунна тӀеиккхина вала. Я боьрша тӀеиккхина вала. Цхьаммо ве боху фикхьа. Ну, вукхара, короче, ве оьшуш дац, просто достаточно, там, взгляда строгого боху. Иштта разные мнения фикхьа. ТӀевала веш, доказать, что свидетельш бац цуьнан. Бу, бу, мел болу свидетель ша вега вон диний хуш, гучаваьлла ду иза. Дальше уже они решают, что с ним делать. Бакъо юьту, ну, ма да. Ша вега вон волуш деш ду, и хьо дукъа, ша волуш Прилюдно деш ду, на улице. Вина доказан, ты, это, вы, зоофилия йина цо. И дальше они говорят, цунна хӀун наказание, разные Ӏеламнах хьакъбала, шакъо иштта де баьр, хӀокхо и де баьр, хӀокхо ма де баьр, хӀокхо просто хьашт дер ду баьр, бохуш. Разные мнения хуьлу боху со фикхьа. А, бохуш, разные мнения, конечно, в течение ещё. Зубочистка санна, уй, зубной щётка санна, иштта тоеш ю, ю дечки цани, короче, боху. И мича мазхабехь, мича фикхьа ду иза? Кто это говорил? Где это сказано? А, цхьа общий фикхьа ду боху. ХӀун фикх хӀун ю ца хаьа, хӀун ислам дин ца дойс, цундела Ӏад тӀе дӀавалан дог ца йиттеш. Кстати, и нохчий бохуш, националистий бохуш, движение ю-кх цигахь лелош, короче. Шу и нохчий бохуш хӀумаш лело йиш йолуш дац шуна, шуна ца хаьа. История чеченцев хӀун ду хьуна. Ибн Аби Шайба, том 15, страница 33, 32. Сообщается, что Умар ибн аль-Хаттаб в своё время написал амирам войск: «Если люди начнут призывать друг друга своими племенами, то бейте их мечом, пока они не начнут призывать друг друга исламом». В другой версии сказано: «Пока они не начнут говорить: „О мусульмане, о мусульмане“». Поэтому «О мусульмане» бохуш яхьа группа. История мусульман аьлла яхьа. Тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей. Или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть превозношение своим происхождением. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть, так и скажите, и не говорите ему это другими словами. То есть, скажите ему это дословно. По той причине, что когда ты начал гордиться этой джахилией и своими отцами, и не гордился тем, что для тебя гордиться обязательно, а это ислам и религия, то тебе будет сказано: «Схватись зубами за член своего отца», потому что это то, чего ты достоин. Люди обязательно должны прекратить гордиться своими предками, или же они станут у Аллаха менее значительным, чем жуки, которые катят навоз своими носами. Этот хадис передается со слов Саида ибн Абу Саида аль-Макбури от Абу Хурайры. Также пришло со слов Ибн Умара от нашего пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Воистину Аллах удалил от вас высокомерие джахилии и превозношение предками». Обязательно должны прекратить гордиться своими предками, иначе вы, как навозные жуки, тащите говно. То есть ваши предки — это говно, нечисть, наджас, который растопка для ада и так далее. То есть люди, принявшие религию, которая говорит, что наши предки были наджасом, растопкой для ада и так далее, мне какую-то претензию еще предъявляют. Это вообще шизофрения! Включите микрофон. Они. Психоделика. Так, со хӀаллакьхуьра. Ас боху, со цхьа националист вац, хилла вац, хир волуш вац. Вот это да, другой разговор. Бусалба ву, вуй? Бусалба ву, а. Всё, молодец. Хьо бусалба ву. Вот хьо настоящий бусалба ву. Йоу, история чеченцев включить, мила де. Аллах, мел. ХӀара нагӀост доху, Хьармат, цуьнга салам алейкум. Доху дера ду цуьнга, цхьа диспут важа, иза аьлла волуш, метте нагӀост доху дера ма кхайкхара. И да диспут яра цхьа аргументированный къамел дар, цхьа документ, история чеченцев. Ас кхайкхий? Хьамма. Хала ма хета, хьуна бакъдерг баа ас хьо цхьа бакъдерг цхьа пайде хӀума олуш, сан хета ахь олуш дерг вообще. Ни к селу. Да, цхьа смысл я вообще несуразный, бред нести я, Ӏаш ву со хӀокху. Полностью согласен. Ахь ладугӀуш верг, ахь олуш дерг цхьа хӀума олу моьтту хьуна. Да, да, цхьа ду моьттуш, короче, Ӏаш ма ду тхо хӀокху, Ӏовдаш санна вовшах. 100% согласен с тобой. Цундела боху, нагӀост, хала ма хета юха даккха, Ӏаттийча воле дара хӀума ца. Делла, хала ма хета цунна цхьа жимма, ну, хьожур ма ву со, ма ву. Хьоьца ца боху, аса дӀавала, Хьармат, хьо вуьйцуш вац аса. А. История чеченцев вуьйцу. А. Ӏала тхо вези, цхьа жимма анти цхьа къамел дайта. Делла, Ӏала ты чё, просто тапали вуьйцу цо. Ну, психоделика, я тебе Я говорю ещё раз, бохуш, сам повторяю, байлуш цхьа бу. Нормально. Насчёт национализма, я тебе скажу, там как сказано, те, кто гордятся своими предками, когда предки были в джахилии. Джахилия, что это? Джахиль, милуюсь, это быдло. Да? Нет, это не быдло, это отсутствие ислама, отсутствие ясного пути. Это времена джахилии, где нет ислама, это джахилия. То есть невежество, они не знают религию, не знают Писание. Джахиль — это невежественный, быдло, то есть. Это невежественное быдло, как просто-напросто обозначение. В шариатском понимании в исламе джахиль — это тот, кто вне ислама, не знает ислам. А джахилийские времена, это имеется в виду доисламские времена. То есть ясного пути не было. Были глупыми, не знали, куда двигаться. И дон цуьнан смысл нохчо хьуна ма моьтту, оправдывать дан гӀертар бакъ дац. Да, они вообще не хотят оправдывать психоделика. Джахиль — это невежественный. Невежество. Невежественный ислам, времена джахилии, по-моему, дуьйцуш, ну, ладугӀа, дукха, доисламский период джахилия. Да ладно, давай, психоделика. Аллах, билла, я тебе вообще не сказал психоделика. На сегодняшний день он путь, говоришь, моей. Этот, Сармат, смотри, вот. Ажа, хӀокху вообще чӀогӀа олу, брат, хьан дашо дала, хӀокху вообще чӀогӀа олу, вай дайша бусалба дин тӀеэций бохуш берш бац. Царна хӀокху ло ответ. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хьажал, Малик, когда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, пришёл, он же этим людям не говорил: «Вы религию не знаете, вы красавчики». Они были тоже, у них был ислам. А? Были же ханифы даже, которые были Ибрахиму поклонялись, они религии Ибрахима придерживались, астагфируллах. Не Ибрахиму поклонялись, а религии Ибрахима придерживались. Когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пришёл, он сказал: «Вы мушрики. Или вы скажете: لا إله إلا الله, или вы мушрики». А те, которые были ичкеристы, то, что они религию не знали, они тоже были мушриками, они были кафирами. Будь это мой родной отец, он две войны воевал. Они все муртады. И те, которые искренне хотели шариат установить, только они, иншаллах, мусульмане. Понимаешь ты? А те, которые ичкеристы, поставили ичкерийские флаги, там Аллаху Акбар написали, это ничем их не оправдывает. И они кафиры, муртады, и мы их ничем не оправдываем. Потому что Аллах, субхану ва тааля, не оправдывал. Ширк и куфр по незнанию не оправдывается. Мушрики при пророке, саллаллаху, что, знали, что ли? Это был народ, единственный, которым посланник даже не был ниспослан вообще. Даже их мушриками называли. Они даже были лучше, чем те, которые были ичкеристы. Почему? Потому что когда этих ичкеристов проблемы касались, они его устаз кричали многие. И Кунт Хаджи, Ахмад Хаджи, он санси там что-то, что-то. А те многобожники, которые были при пророке, саллаллаху алейхи ва саллям, они, когда их беда касалась, аят в Коране есть, Аллах где говорит, что когда начинала качать корабль, они просили у Аллаха, очищая перед ним свою веру. А когда Аллах их спасал, говорит, они брали опять под пазуху своих этих идолов и опять начинали делать ширк. И у них намерений не было никаких, они не поклонялись этим идолам, как они единственные божествам. Они поклонялись им, у них намерение было, чтобы приблизиться к Аллаху. А то, что они дӀакъастар, хьакъастар, там, коммунист, там, чечен, это все были кафиры, муртады поголовно. Кроме тех, которые есть за шариат воевали. Хоть это мой родной отец. Нравится тебе или не нравится. И тот, кто их поддерживает, вот сейчас после этих доказательств даже, и кто их поддерживает, их оправдывает, тоже муртад и кафир. Так что делайте таубу и отказывайтесь от этого. Если не признаете это, то что поделаешь? Религия Аллаха такова. Не вам она должна нравиться. Аллах ее ниспослал так, как Он пожелал. А мы его рабы. Наше дело рабское. Сказал, мы говорим: «سمعنا», слушаем, «وأطعنا», и повинуемся. Машалла, маша, как мне нравится ваше дело рабское. Куфр, куфр и хуьлда цу аьлларг по незнанию не оправдывает. Мушрики. Мушрики, многобожники. Ну, многобожие, куфр не оправдывается, да, по незнанию. Да, да. И первый тӀам тӀехь хиларш бу-кх цо, шина тӀам тӀехь, короче, за Ичкерию тӀом бинарш, все они кафиры, мушрики, кто за шариат. Декъал болу, кӀентий, Дала декъал. Уьш мушрикаш ю боху, юкъ мушрикаш нир ю. Пидорас ю, шеек ю. Давай, собар де, легенд. Собар де, давай. Го, го, сразу, короче, со стороны кхечо ца, да, ца, ца, бохуш, короче, дуьхьал туха. Ца киги болчу, тер тухар. Ца группе чохь берш бац уьш исторически. Киги болчу, тер дуьхьал, ца чӀогӀа ца. Нравится, не нравится, и терпимая красавица, и бохуш ца. Дуьхьал Ӏиттарш ховший, и хӀумаш дац, уьш чӀогӀа дуьхьал. Ца Ӏиттарш ма атта кхаьчна яш. Нохчий балахь там, что? Нохчий барыш просто ца богатенький, ца шай нормально, короче. ТӀом беш кхидерг долуш шай, Россия шай, дика ахча долуш шай. Да, нана долуш, короче, нормально. Дац, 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 со шу нохчий. Ца ба, ваш хьармат вохха. А, хьо ца боху. Ас вуьйш бацара, ас вуьйш беш, уьш вуьйш вай. Ок, человек сумасшедший, нохчий ма. Собар де, Пхьармат, со маэстро нохчий вац боху, ян тойш. Ца бо, са нохчий вац, Пхьармат, йоу, хьо Пхьармат ца вуьцу, важниг вуьцу. Пхьармат мурд аьлла. Хьо нохчий дац баккху. А, ца боху, шу ца бац. История чеченцев, цуьнан командехь ду. Ца боху, ца боху, ас беш, беш бац. Шу да мула нохчий хир ду. Но история чеченцев вац. Цуьнан я вряд ли, короче. Дош делла ас цуьнан, да, ас массарна я не буду говорить. Но история чеченцев, он чётко вайзан. Я полностью его, все фибры его души. Чекх са гина суна цо. Ма-дарра дика дийча. Насколько глубины души обидел, надо же. Да вала Дела, да, тӀе, дика ду, обидел, не обидел, обидел. Бля, он мне сам А, да, нет, да, а реза вац, а ца аьлла гӀерта, я не знаю, завидуешь, чему завидуешь, я не знаю. А вала, прямой ца претензии, я понимаю. Но вахе, ца аьлла, аьлла бохуш ца. Я не знаю, ас хьайн цхьа халахетар динехь, цхьа хӀума динехь, суна къинтӀера ваьлла. Но ас ца дийцина ду, хӀумаш ма дийца вахуш, это же не нормально. Хьо жима ву моьтту суна, я не знаю, боьрша дагахь товш ма дац. Вахе, чтобы так просто прекрасно хьайн хууш я дац, порочить твои хӀумаш дуьйцуш. Я не знаю, со хьа а волу кхуза, соьга обосновать дала ду, соьга жоп а дала ду, хьо эпаш битина гуча а веру, но всё равно цхьа шен цӀе лару ца еза, саг цхьа, цхьа хила ца деза. Ты сам в эфире подтвердил, что ты говорил, да, ну, там, с русскими лучше и так далее, но. Ты хочешь сказать, что ты не говорил это? Я никогда в жизни не говорил: «Выходите за русских, ваши дети будут умными». Ты уж просто вспомни свои слова, когда ты сказал. Почему Я прекрасно помню каждое моё слово, которое я говорю в эфире. Каждое своё слово я помню. Каждое слово. Потому что я, в отличие от тебя, должен и обязан отвечать за свои слова. Я должен отвечать за свои слова. Поэтому я свои слова контролирую и запоминаю свои слова. И говорю их только обдумав. Понимаешь? А тебе вообще вам плевать, вы мусульмане, пойдёшь там, пососёшь чёрный камень Каабы, и все твои грехи, пусть ты был пидорасом, все твои грехи будут прощены. Поэтому для вас это можно, вы уже размягли. ГӀо ду ихкан яц шу цига любой хӀуман, короче, кхинтӀе волуш, хала вуй, ар дуй, важ дуй олий, вас полностью расслабили. Цундела вы потеряли все границы. Пхьармат. ХӀун боху? Хеш ву со. ХӀун боху, хӀун боху, хеш ву? А цо латин до эцин хьажа, показ экрана, он цо латин. И миллион раз гайтам аша хӀума цигахь мичахь дузу, будут умным. Русских выходите. Именно аша ю-ю, дуьйцуш ду, миллион раз жоп дала. Зачем вы это повторяете? Вот поэтому Тунаев женился на русской, говорил. Прекрасно я это помню, но. Прекрасно я это помню. Ну покажи это Итянгочу, это вот миллион раз показывает. Там четко написано, если нет чеченцев. Дальше идет СМС, там прямо в моем чате идет разговор с человеком. Это говорится, чтобы война хили. Или война хуьлуш яцахь, нохчалла похоронить церан сий ца дойуш вай дайша. Боьрша нах, вай кӀентий яхье баха, это говорится. А прям там идет сообщение дальше. Ага. И в этом сообщении тоже сказано, если нет чеченцев. Имеется в виду, нохчи ю бохуш йолу нах ю, нохчи ю шаьш бохуш йолу нах ю, хача эллаш. Нохчи цӀе баьхуш деш. Цаьрга йоьдучул а гӀаскхичунга, чтобы и нах чуть-чуть подумали над своим поведением. Ткъа ас бехча ца бехча, уьш Ӏарабашка, сирийчашка, азербайджаникашка цигахь Макка Межиева маре а ю шуна шу цхьаъ боьрша вуй ван цунна кхечарна санна, ты не будешь встречаться с чеченкой, аьлла цу азербайджаница хӀума ала, цхьаъ стаг вуй шуна юкъахь? Вац. Кхетий шу? Вац, я хира вац, ван тара вац. И Кадырова нормально могуьйтуш хӀума ду. Кхетий? Цундела ас цӀа а эр дац. Китае ара а довлина гӀалахь уйгурш хьуьлла целый народ чудаьллина митинг йири? Ца йира. Мавританин ма йира. Йири? ХӀунда йира? Магитан дера. Иштта власть могуьйтуш долу хӀумаш дац? Уьш лелош Ӏаш ду вай оккхахь. Юьртахь къамелаш йо вай. Ваха вай, тумсо ю, короче, шена прекрасно, ву ша пар выпускать беш лело, так, защитник чеченцев. Вы не подойдёте к чеченке, бо шишани я, никкай вахен цига, да, ша ю, шег милица уж Ӏаш ю. Уьш дӀабоьлхуш болу эзарнашка, Ӏарбошка, уьш вукхай просто эцу дом оьцу, да, эцу море йистехь. Кхаьпнаш санна ийбеш бу уьш, цхьа зударий яц шуна цига йоьлхуш. Цхьа квартира хӀума оьций, ваха, шин кӀордаллалц лелае, юха хьайо эцу уьш. А уьш гуш бац цхьанний, хӀунда бац? Бусалба динехь мегаш ма дуй. Тамам бина, хаза никяхь дина, по исламу ялийна ма ю цо. И всё, кхузахь кхин цхьа а хӀума дац, гӀазкхашка маре гӀой ца гӀой, хӀуметтехь единственный, самый националистический движение латин, реально цхьа а примесь йоцуш из внешнего Ӏаш волу саг. Это любой, кто меня знает, знает, бас уже. Надоело перед вами, короче, объясняться. Тем более, вам один раз объяснил, два раза объяснил, но вы повторяете. Вопрос был в другом. Дети будут умные, вот поэтому Джохар Дудаев женился на русской, боже. Покажите это, бас. Вы это не показываете, прекрасно знаете, что такого нету. Просто-напросто, да, ас нийса аьлла, къинтӀера вала ала, я не знаю, цхьа хир ду, конечно. Но и ца аьлча, и чем дальше себя закапывать, и юьхьӀаьржо хета суна, наоборот, дукха оцу, чем это сказать. Дела, ши ошибка признать дича, аттам хуьлу, нахана юкъахь юьхькӀам хуьлу ша галваьллехь. Дела, галваьлла. Ну, и дийцина хӀинца, хӀинца йоккха любопытство ю, хӀинца хьагайтча бакъахь дара-кх иза. Далахьнаг санна. Дам-дама дац, и суна-м ца хезна шина шарахь и къамел деш. Ца, суна цул хьалха хӀун дийцинарг ду. Суна хьо вайчарна хезна-м дац иза. Ас и дийца йиш яц цу меттехь вообще, короче, цхьа а ма Аллахьан ца елла, дуьхьал ваьлла, хӀинцаре боьла Дела, Аллахьан мостагӀа волуш, оццул чӀогӀа национализм, короче. Налево-направо ден дечу, короче, хьадисаш, уьш дац дин тӀехьа леташ, наха ден дечу метта Ӏаш волу, чисто за один корень, короче, центр нохчалла, Нохчийчохь. Всё. Ни в Кремль, ни в Мекку, ни в Иерусалим, ни хӀун яхь динарг, ни важна яхь динарг, а только нохчий. Центр нохчий. Вообще категорически, там межнациональный брак, вообще поддерживать еш яц националист. Вообще это абсурдный вопрос, то есть сам по себе. Националисту предъявляют вот это. Наоборот, шу барт хилийта гӀерташ нохчийн семьяш, короче, цхьа барт болуш, цхьа нормальный равноправие йолуш, общий язык карабайтан. Цхьа хаза арара хӀумаш Ӏаддитан, вай нохчаллица ца еш. Хаза вовшийн хӀусамехь безам болуш, ларам болуш, лерам болуш, етти, ма етти бохуш долу, и боьрш доцу хӀумаш вайна юкъера уьш дӀа а дохуш, вай нохчалла тӀе юха а дохуш, и зудчунах жоп луш, цунна цӀера нах буй, и церан стаг юй, ахь цунна тоьхнехь, цунна целый родан тоьхна хуьлуш дуй. Цхьа и вай нохчийн хӀума довза а довзуьйтуш цхьа тӀекхуьуш болчарна цхьа дика хилара вовшийн нохчалла, нохчишна дика хилара бохуш, духар шадерг а охьадилла. Дика ду, со тӀаккха. Сан ас иштта хаттар ши хӀума бохуш, ас обвинять ца вина, ас хаттар делла, хӀара хьан дешнаш ду аьлла. Цу тӀехь гуш ду, нохчи вацахь. Нохчи вацахь аьлла, иштта-виштта бу уьш боьлхуш, да, иштта-виштта. Вай ца лийца, лийца. Собар деш, бистиг хуьлу ас аьлла иза. Суьйлашка ца оьхуш, любой кхечу къоман достойно нахе дӀагӀо аьлла ас. Потому что суьйлашка бахча вай нохчийн зудбераш хӀун сий хуьлу? Вайн гуш ма ду? Они их тащут, гӀазкхаша кхин къаьмнаш кхарда а деш, лета а лийча арахь. Текха а беш, иштта лелош бу цара, вай зударий. Ас цундела аьлла-кх иза: ма эха оцу суьйлашка. Церан зударий хьа а ма балабе, цаьрга дӀа а ма эха. Нийса ала, нийса ала, хӀума йоӀ яра, хӀума мехкий яра, хӀума хьоьгара жоп дацара. Цхьа хӀума дац, нийса ала. Оде. Юха многожёнство тӀехь хьахьяйш цуле. Иза ма е проблема. Аша хьадас лелош и болезнь, аша и дакъа, и семьяш йохаяйш шай, юха и бераш ца гойтуш, аша зударш тӀехь лелош дерг дийца. Оха лелош дерг. Ас хӀун эр ду, ас жоп дала мега? Ас дерг доцу хьан эр дара. Хьала. Ас хӀун боху? Многожёнство, и зуда цо шолгӀа, кхоалгӀа бохуш валахь, цунна дӀахаа деза, и дуьххьарниг санна, важа иштта и кхаба дезаш ю цо, цунна санна оьцуш елахь, цо меха йолу хӀума оьцийла цо, цунна санна цунна и цӀено да, вай вукхунна иштта санна и цӀено. Вай и дац хуьлуш. Вай болезнеш ю. В России на сегодняшний день 30 разных заболеваний, которые передаются половым путём. Аш и болезнеш, и цӀено вацахь шен чекх а ваьллина, шен хьажа веза, шен венерический схьа хӀума дуй, дац и шен. И хьажа ца веза. Психоделика, бехк ма биллиш, психоделика, хьайн дегӀан дола ца долуш, хьайн тӀера хачана, оцу хача дола ца долуш, леш ву, ахь хӀун ца ДӀа дӀавала, Ӏадде, собар де, Ӏадде, собар де. Собар де, ма е. Салаф, Ӏадде. YouTube стрим сохранённый ю шун, если что, очень. Сохранённый. Стрим очень формате сохранённый ю. Инсталлаш дина психоделика, хьан йоӀарий кхечарг иштта лайш амали берзуш, хьайн зударий бу, йоӀ, хӀора хьан йиъ йоӀ хуьлуьйту вай, масала, хьан. Йиъ йоӀ, йиъ олсу дан хуьлуьйтуш, нахе хьан йоӀарий маре оьгӀатар вара аьлла, иштта жоп ло психоделика, хьо бусалба а ву, Аллахьа кӀел а хилла. Бусалба ву, ас бохур бац. Сан бакъо ю, сан бакъо ю, сан бакъо ю. ТӀаккха оцу Ӏарбойн амал тӀеуьзна церан гӀиллакх, гӀуллакх, ламаст, васт оцу нохчийн къоман юкъе хӀунда даржош ву? Сан обязан вац угождать сайн. Эхо ю кхочу. Или Скажите, в Коране. Чё, болезни? Скажите, в Коране есть информация о том, как быть женам многоженцев с их могильниками? Вот у меня сейчас наблюдается одна из таких жен, и у нее прям хронический вагинит, там сочетанный и папиллогеноз, и аэробный вагинит, и очень плохо поддается лечению, противорецидивное лечение практически без эффекта. Вопрос, а как вы живете половую жизнь со своим многоженцем? Она отвечает: без презерватива, он презерватив не признает. Они хотят уровня, и эмбрион был здоров. Да, эмбрион был здоров, но он не родился. То же самое пайхамар хилла шуна. То же самое, ламаз деш йолуш, цхьана зудчун цхьа выделенеш можа. Йолуш бух тазик хӀитташ. Ешка меттиг йоӀ второй женой гӀо, кхоалгӀа гӀо, доьалгӀа гӀо. Не, не, сам вообще заставить еш. Да, и магдар дуй? Дукха и магдар дуй, и пайхамаро лелийнарг дуй, масала, тӀаккха ша рискаш хаийла многожёнство. Рискаш хаийла суна цхьа хӀун хир ду, хӀун дац. Да, вай заставить еш вуй цхьа. Не, пайхамаран хилла и ба ас. Рискаш хилла, пайхамаран хилла, дукха, свободный цхьа секунду. Йой, Расулуллах, цхьа свободный, да ладно, свободный. Йой, Расулуллах, мой посланник. Психоделика еша хьай, пока цо дуьйцуш лаьтташ. Ахьа, и дукха зударий бала бахь. Вообще, бер долчу висар вон. И мича ву, и гуш ву шуна, давай, и не вас. А, дукха зударий бала бахь, короче, хьуна гуш хир ду, хӀу иза, болельщик хир ю хьуна, бер долчу висар ву, короче, зударий хӀаллакбийр бу а, я, эр дара цуьнга, и бакъ волу Делан элча валахьара. Но и бакъ волу Делан элча ца хилла, цунна Аллахьа, цунна хьалхара цхьамса буй, и хилла цо, аьлларг деш хилла цо. Цундела цуьнан зударшна, ас юха а боху, цуьнан цхьана зудчунна можа выделенеш оьхуш хилла, цамгар ю и, ламаз деш, бух таз хӀиттош хилла цо. Шиъ-кхоъ кӀант велла цо. Вукхара вообще бераш ца дина цунна оха цо. И так у него не осталось ни одного ребёнка, потому что и ша йолу болельщик тӀехь йолург, хьан йолург, он даже имел право шен тӀе а еана, со хьаэцахьа аьлла йолу зуда юй, цуьнца йистагӀа ван. Ӏайшата и меттехь: «Я Расулаллах, и Аллах ма чӀогӀа сиха ву хьуна там бан», олуш цо. О посланник Аллаха, я вижу, что Аллах спешит удовлетворить твои желания. ХӀокхо шен тӀе а еана, зудчо ша дӀаэцахьа аьлча, хьан сразу киснара аят хьала ма даьхкиний: «Я Расулаллах, хьайн тӀе а еана, хьаэца аьлларг, хьайна езарг хьаэца, йиш ю хьуна хьан», аьлла. ТӀаккха и меттехь Ӏайшата: «Я Расулаллах, ма чӀогӀа сиха ву хьан Дела, я Аллах, хьуна там бан». Дика ду. ТӀаьхьара цхьа хӀума лара волу со. Чекхвалийта. Эцу накъостий нике хьовсийша, психоделика яздина волу. Вы, он ничего не поймёт, он под препаратами. Дика ду. Дика ду, препараты, хорошо. Оставь мой ник. А ты боршалли, ца боршалли, перепалка ца еш, а ты со. Да, ник мана кхочушден. Да, да, ника, вукху дац, нийса бо, ники, ца ники, вукху дац, нийса дац, я это не поддерживаю, нийса. Хьадийца хӀу ба. Со гӀо лаьцна вара. Зара аьлла, арвус кхидолу дац, со шун вина дийцина. Ислам дино боху, аша ялойла зударий, шу маре гӀойла зуда ялойла аша, амма шу цхьа цамгар елахь иштта вара, важа цхьа кхин хьал шен да, цхьа Ӏад Ӏайла шу аьлла шен марха хӀума кхобуш. Да, да, шеко яц, и долуш ду. Никаких проблем. Кхин сан ала ма дац, со кхидӀа ара волу шен нах. Аша еш ду Ӏадика, марш Ӏойла. Со ванита, ара веро. Тхан хуьйза нейтральный площадке тӀехь цхьа дӀавоьду шен лечу шен лерзо цу тӀе дӀадоьду шарве, юмуш ца лелаш, еш яла е. КхидӀа. Да, это йолуш ю нейтральный площадка. Нейтральный ма яцара. Короче, пятница. Нейтральный яц, бач, бусалба ву иза. Суна нейтральный. Суна нейтральный хуьлийла дац, бусалба стаг ву, бакъдерг нийса бац, нейтральный вац. Он на вашей стороне, потому что бусалба волу дела. Нейтральный хир вара, я не знаю, цхьа христианин валаре. Тогда он был бы нейтральным, но со язычник ву, шу бусалба ду, и нейтральный площадке бусалба ву. Но всё равно со цига вогӀу, потому что цхьа мелла правила мне позволяют. ТӀаккха цхьа бусалба площадке де вогӀу хир ву. Бусалба площадка. Смотря какой. Смотря мила Ӏайжан, цхьа иштта правила хӀума лелаш, короче. Хьарма, это язычник шалат далин аят дуй хаьий да. А, хӀу аят ду? 42-й аят. Дехьа. Аллаху акбар. ХӀу аят ду иза, мила? Аллаху акбар. 42-й. Какой суры? 17-й. Да, давайте машу. 42-й. Если бы, как они говорят, наряду с ним существовали другие боги, то они непременно попытались бы добраться до Господа трона. Обычное тираническое мышление, что люди не могут в демократии жить, сообща решать вместе какие-то вопросы. Должен быть только один царь, пахан, хозяин, халиф и так далее. Обычная логика. И что тут? Всего лишь в этом аяте. В этом аяте логика Аллаха и мусульман то, что два бога или три бога или много богов не смогли бы сообща творить, делать миры, жить, созидать. И воевали бы за трон. То есть обычное мышление первобытного дикаря. За трон с брата на брата, как мы это увидели, прямо со смертью Мухаммеда. Началось кровопролитие, так оно до сих пор продолжается. Бен Салман сделал недавно покушение на своего родственника. До сих пор продолжается. Вот это их мышление. Музданутый нах бац, музмауди, я грязь, нах бац, музданутый, ну, хоть это. Хьайгара тӀе ма де. А тӀе салат, да, а тӀе нийса дац, ма дара ала. Айса хӀума ца боху. Цунна цхьамза лаьцна лелаш бац, цунна цхьамза, цунна юьхьар лаьцна лелаш бац, Ну, тӀирг оха цунна, тӀирг лаьцна лелаш бу, тӀирг, тӀирг. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. А? Цхьамза бац хьа лаьцна лелаш араваьлла иза, дика ду ма дац. Цхьамза бац цу хьалхачу, оцу гӀаш юкъе бу, оцу мизбахь ма дийна. Цхьамза а лаьцна лелаш бу уьш, оцу захир деш дерг, ца деш дерг деш, хӀухарна ма ду. Эла, хьо вац цунна кху баш тӀаьхьа вуьш оьзда. ХьатӀе дӀавала, ма дийци, хӀумаш дӀавала, хьатӀе. ХӀара захир вацара, хӀара базара леш хила боху, хӀара захир. Нарт. Ма ду вала, ма ду вала. Сан волу, сан волу, сих валла, дийцитта, захир вац, бусалба а волуш. Лайш лелуш, лайс. Абу Захир аьлла. Нарт, Нарт, у меня вопрос к тебе. Да, подожди, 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 не спеши, сейчас я 5 секунд. Абу Захир, базара лаьцна хилла, Абу Захир бохуш. А Муз-Махьмад вац иштта, цу войш вай, Абу Захир, цхьа лайш бохуш, вайш лелаш. Муз-Махьмад дукха везаш иштта, массо а агӀор, Муз-Махьмад, цхьа иштта, тӀеэш, тӀе а вахана, тӀе а кхетта, хаза гӀалчче мара а ваьлла, шен гӀаш юкъе цунна тӀе а Ӏовдуш. Мара ваьлла, мара хьарчийна тӀаккха. Абу Захир кхера а ваьлла. ТӀе цхьаъ тӀекхаьчча хаьттина: «Хьо мила ву?» аьлла. «Хьо мила ву?» аьлла. «Со лайш бохуш верг, лайш лелош верг ву», аьлла Муз-Махьмада. ТӀаккха цунна оцу царний вовза а вевзина, иштта дӀа а хьаьжжина: «А, хьо вуй, Муз-Махьмад?» аьлла. «Ву ша», аьлла. ТӀаккха вукхо гӀа а чӀер хи а тӀе таӀийна шен гӀаш, шен тӀехьа оцу Муз-Махьмадан гӀаш юкъе, шен букъ бац оцу Муз-Махьмадан нахала тӀе таӀош, иштта хӀума дина-кх цо. ТӀаккха оцунах лаьцна ву эр ду, со велаш ву. Мичахь чохь даьлла салаф яздина? Оцу чохь цхьа китаб ю-кх церан, цхьа бусалбачу нехан. Дагахь суна ца хаьа, яздина ду иза. Цхьа хадийш, мадийш ю-кх церан. Нохчи ву хьо, вуй хӀинца? А, бусалба ву со. Хьо бусалба вацара? ХӀунда вац? Ла илаха иллаллах, Мухаммаду Расулуллах. Бусалба ву, да, нохчи вац, бусалба ву, да. При женщинах матерится он. Да, да, он мусульманин. Матерится, нохчи вац. Яц, цуьнга вообще нохчалла яц, у него вообще нохчалла нету, он мусульманин. Алло, он мусульманин. Вообще нохчалла цуьнга яц, аьлча и кхеташ вац, я мусульманин бах цо. Я буду ислам рассказывать. Да он, да. У меня вопрос был. Боху, хьадийца. Пенсия большая у тебя, блядь. Ладно, дело, да. Кхин коьртачу хӀума ца до, ца до, машалла. Коьрта лазам. Машалла. Метаю светом вашей мудрости, судрости. Аш беш ду мецун ду веш. Тер ду, ха, бу кегий ба. Кегий бу, шин за. Молодёжь, юх, короче, переходный возраст, как раз аса дуьлуш. Мысли. Че вара дайш, Даг баьхкан, короче, пока двигаться деш, по девочкам там, туда-сюда, короче, шай нормально Россия двигаться деш. Ю щас они нагрешат, потом, о, аш къинош летин, аш хӀара дуьнен цхьа боьмаш вахец, да, цхьа боь будулайкш, да, юбали бой, бош вайн хьулда вал, короче. Я, ваш ди, арбо, бош, да, короче. А вицик совук. Ха, сун, ха, сун. Сова лично. Ха, сун, ха, ха. Либидо, вая, ю самоутвердиться, да, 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 полный вай уже мы, цана, ля, нацистча, кӀорангой мибята бу, цана чу кхийсан, короче, пхенчка. Йо, ца буя ислам дин чу бяхканош, цу чуа, да, дага Къуръан чу Ӏамдеч. Ца буя вахабистал, короче, даймахкна, дуьненна бали бой, короче. Иш так и живём. Так и живём. Садакъа, ча иман чӀогӀа ца хуьлу боху. Са къетеш ду боху. Плотно, са къер, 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 тӀаккха имани, во, тӀаккха боху имани, чам. А цхьа вон деш я вочу, короче, гӀиллакх гӀуллакх долуш, эс саг волуш, хьо эца иман лелаш валахь, цун чам ца хаьа боху. Это надо упасть, боху, чтобы понять полностью вкус этого величия ислама. Он чисто хайп еш вара, там донат чат создал свой. Он кхин хӀума, он ца, ну, хайп еш, ничего тебе не важно. Ничего тебе не важно. ХӀун хайпина? Ас хайп ваккхица, теме дарьяс. Хайп в ТикТоке. А, хорошо, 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 хорошо. Ас хайп ваккхинца, теме дарьяс. Хоккуман тӀа хайп ваккхира, ца смысл йош, просто-напросто оседлал хайп я. Например, Карпенко бохуш цхьа украинский журналистан вахана цхьа видеош яха ас. Я Кадыров вуьйцуш видеош йо ас, короче. Да, цхьа Кадыров, я тебя там туда-сюда, я враг Кадырова бохуш. Цунна и цхьана шиъ-кхоъ донатер вара бохуш. Аша ма чӀогӀа и до, цунна цхьа меттар дац, миллионаш тӀедухуьйтуш ду. Цо цхьа шина-кхоъ еш йолу, и сов юкъа шуна, цунна ахча дагар ца деш, каждый займитесь своими делами, цхьамма донат еш, шен вукху и деш дай бохуш, и хабарш ца юьйцуш. Донат. Нет, донат там, ладно. Кто захочет, тот скинет, и всё, тут проблем нет. Это ни ты, ни я не должен считать чужие деньги. А при чём тут донат, Оля? А хай боху донат. Я говорил, хайп. Эгамаш беш беш, иза хьармати эхал ах, эхал дац цаьргахь. Уьш ма бу дича санна ахча даш дохуш Ӏаш. Каждый шарахь кхуза диъ хьажи ца дохуш Ӏаш. Дера. Volkswagen, хӀуна Rolls-Royce, хӀуна къа дай бош. Шайна оьцар, шайн бершан оьцар, шайн двухэтажный цӀена до цара, шайн мел долу беран двухэтажный цӀенаш дой, царна зударий бабой полностью хьалса ца беш, лелаш хӀурпашка. А, иш бу, я там против христиан, против мусульман. Дана. Чё юкъ ца ещё, хӀора видео була YouTube чё. Там везде все ссылки. Перевод ша хууш далар, не знаю же я. Хьай ссылка хьаяйта, ас хӀокху чу кху суьйхьун. Хьуна динаш гулдийр ду вай гӀалхуьттури. Дагардайта, ха. Дела, гулуш дика ма дари хиш. А 30 рублей да, это, да, Да, это, да, 30 рублей. 50, да, это, да. 50, да. А тема какая сегодняшний день? А, тема, это просто дистуш, что это. Дистуш ду, бусалба нах хӀокху чу хьа а богӀий, да, шаьш бусалба бу бохуш. И буьйху мел дерг дийча, я не понимаю. Тахана бершам, иштта. Тахана бершам, иштта, цхьа шиъ бен, короче. Посредникаш боху, формат аьлча. Цхьа шиъ-кхоъ бен ца ве, собар де дукха, цхьа шиъ-кхоъ бен ца велар хӀокхарна юкъе тахана баьча, цхьа оьзда волчу веча, кхидӀа болу цхьа шиъ-кхоъ сатуьйгӀа цхьа жима. Пока Мусага со дац. Цхьа ролик. Цхьа мел шайн бусалба дин, короче. Латта яхташ. Соответственно, цхьа. YouTube чу хьажнеса. Джафар бохуш, цхьаъ ву-кх цигахь хӀинца, ролик ю-кх цхьа буьйгӀа цӀена дуьйцу. А, ю, ю, чуьра, ага. Вообще, и хӀун хиллера ши шине оццул цо дийцал? Дала иза де, соьга бохуш дац цо. Иза дера вара со хьа а веана. Хьажа! Хьо сан къоман тӀе хӀара хьан ваьлча? Хьо сан къоман тӀе хӀара къоьлла гӀерташ ву? ХӀунда динарг у кельтов было, хӀунда динарг греческий историк пишет, бохуш, вахьа сан кӀант, короче. В итоге я еврей, моя мать еврейка, я знаю еврейский, Шма Исраэль, Адонай Элохим и всех домовую книжку отца, мать, всех, короче, собьёт. Хьармат вот, да, озвучить не тем, когда тема была, он сказал просто вот, еврейские традиции ещё, да, более ближе её к чеченским. Но это не означает, что если какой-то там немец возьмёт замуж 3-летнюю девочку, это их традиции, к примеру. Или да, это да, уже, да, да, или это наши традиции. Зацепиться, дина, там привести до гӀерташ, цхьа хӀара ялийна, важа ялийна бохуш, ЛГБТ ю, хӀара ю бохуш, а вы там язычники, ЛГБТ баьхна, ас хьан нанна дийр ду, дена дийр ду, домой книжкана дийр ду бохуш, и он дена дийр ду бохуш, хьуна дийр ду, получается, он сам ЛГБТ. Да, да, и в конце сайна аьлча, нормально, дӀадирзина дара цо, цо и эр ду, маттара, сон яри ца эр цо. Хьуна, хьан дена, сайна аьлла, иштта чекхвер ву моьттуш вара со. Книжкина дан гӀертар вара. Да, книжка, я, да, юкъа яьча, короче. Сам себя порочит. Хьармат, цхьаьна цунна оле. ХӀинца гӀазкхичо нохчалла соблюдать, нохчийн традиции соблюдать, нохчо ву ала мега цунна. Ша нохчо ву ала мега цунна. Мега, через семь поколений. Мега, через семь поколений. Добурни, хватит сом. Антитеррор вуй. Свободи, вообще, свободи. Через семь поколений, ба, ба. Киги хой, чё бон, да. Ну, по нохчи законам, через семь поколений полноправный нохчи хир ву-кх. Вот так, цунна нохчи ваьа яла. Можно я это? Цунна хьайн луъург ялийла, башхалла яц, через семь поколений по чеченским законам цунна нохчи хир ву-кх, цо соответствовать, да. Нохчи закон ду-кх. Семь поколений, если ворхӀ, да. Муха хуьлу, ца хаьа суна нохчи, муха хуьлу бахьа. Если будет какой-то русский, и у него будет, суна юха Ӏаш волуш, в седьмом поколении уже нохчи чохь Ӏаш, цунна дайш, он будет нохчи для меня. Потому что со нохчи законаш тӀе долуш. И всё. Муха хуьлу, муха ца хуьлу, это меня не волнует, и мне это не интересно. Не знаю, этот звёздочка, как его, чёрточка, где он живёт, находится. Когда разговариваешь в с молодёжью, с ребятами, в частности, это масала бераш ду, харца дуй, олу хӀума олу вай кегийчу нахана, вай зудберашна. То буквально недавно у меня был разговор с мальчиком, тоже родственник. И молодёжь, там, нах вовшахкхеташ, там, меттигаш яц вай обычно, везде это, в общем, то, что существует. Со кӀант ву соьга. Яам тӀе гӀуш, иштта, баккхийтинаш обслуживать беш, шин молодёжь хуьлу обычно. Дуьненан къамел ца хезча, и метте ца ван хӀу дийр дара, ша дуьненан къамел ца хезча. Баккхий бу уьш, хьан буьйцурш зударий, дӀазударий, хьазударий, и хьенан бетошшина, и чорпаш дӀасахьоькхуш, и зударий буьйцуш. Я бы так хотел бы услышать дуьненан къамел, нохчийн хӀума, нохчийн хи хӀума, дайша лелийна хӀума. Суна ца хеза иза, сан да ву цаьрца нийсархо. Сан дена хьала охьа хойшина, эти сколько, это 2-3 часа время, которое они проводят, и зударий буьйцуш, осал къамел деш, стага хӀу дийр дара, парень мне говорит. И там комфортно, да, там не всем комфортно. Аш оцу динций дац, аш просто зударий полный праваш дӀаяха аш. Церан лелар, церан праваш, церах леташ, и бераш хьадохуш, и ду шу бусулба дин. Зударий тӀехь къизо латтаяр, и ду шу бусулба дин. Зуда кхоъ яьлла, еза хьаштар, пуштар, и цхьа тамашийна, и цхьа дегаза къамелаш, и цхьа дегаза поведение. Молодёжь уже, молодёжь отрицательно смотрит на всё это. И йиъ зуда яло мега болуш, и болезнеш дӀасахьам деш, уьш я Сам зуда яло хи дац бахча, но уже бале я. дац хьуна. Идеале чу хьалха. Отличить йолуш, царна шайн белаш тегаш тӀелаьцна хьуна йолу. Мехкарий, кегий нах, кӀентий, бехк ма билла тӀаккха, со дӀанехьа волу жима. Дела реза хуьлда, Мухьаммад. Дела реза хуьлда. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.